tamtakte'n khualsim a chang zo ta. Leisiat ah hin bang gual pa la nei em? La pa ziakin la lung a kim nam? Kei vang ka pa ziakin ka lungkim hi. Lalpa pa pha lei piak ziakin ka kipâkna thu gen chim pua'ng ka. He pa, la sungnungte ka thil châng in, kei le nang gual pa pha hi ka nuam e. Ginum ah la pauchapnate ziakin, la chate'n malsawmna kim ka dong ui. La sulnung thil ding ko kit thei leng, aw he pa, hun ko kit ka nuam ngei e. Lalpa pa pha lei piak ziakin ka kipâkna thu gen chim pua'ng ka. He pa, la sulnungte ka thil châng in, kei le nang gual pa pha hi ka nuam e. La dam lai hun sung a chawm ngei e. Nang ngaina'n ka mitthi a hul thei pua. A hun a sawt in a thak zel se, thagau lam hiltu he pa nang la hi. Lalpa pa pha lei piak ziakin ka kipâkna thu gen chim pua'ng ka. He pa, la sulnungte ka thil châng in, kei le nang gual pa pha hi ka nuam e. Haksatna tamtak la thuak mualsua in, Pathian kiang in la chia masa mai ta. La âng ah sungkuan kim theina ding, Lalpa man ei la dawn in aw he pa. Lalpa pa pha lei piak ziakin ka kipâkna thu gen chim pua'ng ka. He pa, la sulnungte ka thil châng in, kei le nang gual pa pha hi ka nuam e. Lalpa'n mi dik pauchapna a ngaithak sek, tinglote pauchapna dawnhu Lalpa. Gilo hi la kengbul in ka hung kila, pom tâk lo lei pom siak in ka kipâk. kipâk hi. Mihiam chung a hin genthei gual lo, haksatna a hung tung se. La dan chu ka kipâkna hi da vang le, ka haksatna hin a la mangthai ta ding ka hi. 25 Death Anniversary Silver Jubilee Memorial Program patna a masapen in Pathian kiang ah i hun mat dingteu kikolsak ah pauchapna nei dingin Upa, pauchapna ah hun ei patpiak dingin Upa Lianminthang hun pia hitiu. Chitna leh hepina ka maipui zingtu van a um, hing zing ka Lalpa leh Pathian uh, Lalpa nangma'n hun pha tak maite tuni a ka programte haw mang pan theite lei pui ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. A in neitute'n Death Anniversary, Silver Jubilee a la pham ta Upa Genkhawhen le a memorial honna, audio cassette a la hihteu honna nei ding ka hi ziak un Lalpa, zia haw hunte hi a in neitute'n hun sawt tak a pat in a la guanggal in tuni hun a mang pan thei dia ka hinnateu lei vensak ziakin kipâk ma ma leh kiang kipâk thu ka hung gen uhi. Aw Lalpa ka Pathian bangkim bawl thei, zia program ah hun mang dingte cheng cheng hile nangma'n Thagau Thiangtho a umpi a, pawl chiat a fel tak a mang zo thei chiat dingin la panpina le ka hung ngetsak uhi. Ka hun mat dingteu nangma'n a tawp chan a ei umpi a, ka programteu leh keimaute le khawtak kikolsak in, bangkim ahileh vang nangma thu hi'n tin, zia haw cheng cheng chu la panpina ngai in, ka Lalpa Jesu min in ka hung ngen uh ahi. Amen. I program a nung lam ah khan la number khatna kitina khan um intin, program changlo i um leh usherte kiang leh i tak vel hinle um ding ahi kha, usherte'n a la ngaiven unla. Dingin zia la hi sa i tin uh, Pa thununna, Pialgâl nisa'n ka lungthim a hun salvâk tai. Pialgâl nisa'n ka lungthim a hun salvâk tai. Ka muan muanna chawi in ka gentheina limna'n a chang ta. A thununna ka thuam gual sawn ui. A thununna ka thuak lai in, lungngai mithi lei chung in sin in, ka ngaithiam ngai puai ka Pa hepina. Thunun zaw lo ka lainau gual hi chu kei puai. Ka pianna Lal thisan ahi, gitlona sêm ding ka kiphal dia, kumtuang a um ding Lalpa'n a lo chu. Pa thununna ka thuak lai in, lungngai mithi nei chu ding sin in, ka ngaithiam ngai puai ka Pa hepina. Kei â ding a ka hin sung hin ka lim thei puai. Ka Lal Khrista kona gual a i sang maichâm a ka kipiak chu, malsawmna tui thianghlimna'n a hung luang. Pa thununna ka thuak lai in, lungngai mithi nei chu ding sin in, ka ngaithiam ngai puai ka Pa hepina. Mansawl khawpi a hin mun le gam ka nei puai. Ka Lal Khrista mu tawmnau chu puandai kiang lam in chia ing ka. Nang a ka hi sak in ka Lal Jesu, la hin dan in ei hin sak in, damlai thalek a ka zin lai hin, ka kalchoite hi na thu hi ta hen. A thununna ka thuak lai in, lungngai mitthi nei chu mi zing in, ka ngaithiam ngai puai ka Pa hepina. Ele, tu'hin vaidawnna thu, vaidawnna thugen ei nei piak dingin K. William hun pe ding i hi. Ama hi tuni ah Pa Henkhogen pianpi suapi pawsalte lak ah a la dam um sun ahi. Ama vaihawmna, vaidawnna thugenna hun mang dingin hun pia hitiu. Vaidawnna i ti tak leh welcome speech i ti hi a tawm ma ma zing a, a hung zosia welcome ka bawl hi ti ei mai a, kipâk tak in, lungthim tak tak in welcome ka hung bawl ui, la bawn chang kei un. A masapen in thil dang thu chuam chuam neucha khat khat ka vak gen nop a um a. David in, mimawl leh bangma hilo ka hi'n, ka hi'n, nang â dingin gamsa ngong ngong tawhbang bep ka hi. Ahinla, la kiang in ka um zing, ka um zing sek a, ka khutchang lam lei tui zing sek hi. La lem hetna'n ei pui inla, zia nung chuleh lopina'n ei la lop ding ahi. Tuni a hin ka vak gen nop chu, kum 25 masang ah ka u Hengen, kochuam pa hi lai a la seppite haw tamtak in la um u. A la bei nung hi kum 25 hi ta, a chate hi neu cha cha, kingakna ding neilo ahiu a. Himaleh David in a gen gual chun Pathian in a la tuk a. Hichun Pathian ama gamsa tawhbang bep ngol lik lek ahi lai un hung tuk to a. Tuni a hin piting ngen cha hung thei thei tau a. Zia hi Lalpa malsawmna ahi. Hichun amau le a pa kochuam pa hinna jal nasa tak in a dong u, Pathian malsawmna. Hichun zia tawhbang kum 25 a thi nung ah, zia gual hetdawna thak program hi hung siam u ahi. Hina chun a seppite haw, kochuam pa, chuleh kochuam lam ah thagau lam ah seppi haw zosia kha hetmil um khan a ti in, tuni hin la hung sip sip uh ka gingcha, kipâk um ka sa, la bawn un welcome ka la bawl a. Hichun thil nungte hi i vak ngaitua tak leh hetdaw ding hi tamtak hi a um sek a, lungngaina bang le um sek a, chuleh kipâkna bang le um sek a. Zia haw hi tuni hin a chate hin genthei tak a la umnate haw sulnung vak ngaitua in, a pa Pathian a la kona, a pa kochuam pa la hina jal hi tiang tung ahiu ti hi, tuni hin thil kibawl hi kiphatsakna ding leh mi saw kibawlna ding thu ahi pua. Pathian in a malsawmnau kipâkpina leh a kochuam a seppite haw zosia tawh zia hi lim tak ah mat khawm ding ti samna in zia gual i hung bawl u. Ziak a chun a hung khawm zosia nai hileh gamla hileh la bawn chang kei un. Kei a pa damsun, a neu pen lam ka hi, a pa damsun ka hi. Keima'n insung mite zosia sâng la bawn un lungthim tak tak in welcome ka hung bawl hi, ka kipâk e. 25 Death Anniversary Silver Jubilee Memorial honna, 25 Death Anniversary Silver Jubilee Memorial honna hun ei hung mat piak leh phan a. Zia gual tabang hun pha leh hun kipâk um ei puitungtu i Pau Pathian kiang in kipâk thu um hen la. Tuni a hin vaidawnna ei genpiaktu in a vak gen gual in kum 25 masang ah thina lusûnna a la tung, ei la mual liamsan Upa Henkhogen Silver Jubilee kum 25 tinna mang ding ah hung khawm u leh naute haw hi i ngaituanau ah um ma ma ding ah ka vak ngaitua chu ei mudawsak tampi ka lungthim in a um a. Ziate chu tuni a hin a geldok thei bangzat hem um hi tiu in, ama vang a la he phalo, a la geldok lo bangzat hem um dingin ka gingcha. Tuni a hin ama min lopina leh Pathian lopina ding ah zia program honna nei thei ding ah i um uh hi lopi ka sa. Zia i honna ding ua hin Pathian thu mal khat mal ni vak suklat nuam ka vak nei a. Tuni a kei ka hung dinna ziak tak hi a he tamtak um hi tiu in, a helo tamtak le um hi tiu. Kei ka hile, Upa Henkhogente haw hi tawh Mualdak khua hi ka la um khawm u, MCO in. Ama kochuam upatna in kochuam Lal, Pathian lalgam na ka la sêm khawm u. Te ding gual hi kile leng an ama Timothy gual in ka kingai u. Tuni a hin zia doisakna chu Pathian min lopina ding ah hun ka vak mu thei ziakin le, ei doisaktu nu leh pate leh Pathian min in kipâk thu ka vak gen ahi. Pathian thu vak ngaithai tiu in. Tuni a i hun masapen a Pathian thu i vak ngaithâk ding ua ka doi chu, ka lungthim a hung kilang chu, tuni hin vak ngaitua khawm i tin un. Timothy thot nina bung 4, châng 5 kipat a châng 8 tiang hi hung sim ta ding ka hi. Timothy thot ni, bung 4, châng 5, châng 8. Nang vang chingthei tak in um zing in, haksatnate thuak inla, chanchinpha gen in pang zing inla, la nasepna chu mualsua ta'n. Kei vang tu'hin le latdaw um zing ka hi ta'n, ka chia hun a hung tung tai. Kidona pha chu ka do zo ta'n, kitaisiakna chu ka mualsua ta'n, ginna chu ka vop det zo tai. Tu'hin dikna lallukhuk chu kei â ding ah koisa'n a um ta'n. Zia chu Lalpa vaihawmpa dik tak chun zia ni chuleh ei pe ding ahi. Kei kiang bep hilo in, a kilâkna ngâkte kiang in. Lalpa'n a thu i chan chiat ua dingin mal ei sawmpiak hen la. Sawlchâk Paul a hin a hun nunung pen pen leh a lekhathot nunung pen pen a hin a cha doi tak Timothy kiang ah hin zia pauchapna thu le vaithâkna thu hi a la vaithâk a. Tuni a hin leng an i vak ngaitua khawm ding ua, zia Bible châng kipat ahi, u leh nau hung khawm, nu leh pate chuleh bawnchau ah i vak ngaitua khawm ding ua ka doi ma ma chu, Pathian in i mit ah i mu zing nu leh pa ei pia. Zia chu leisiat ah i dam sung a ding ah i Pathian ahi ti hi ei kawkmu a. Ziaziak ah chun khawvel ah i dam sung a ding ah i mu thei zing Pathian chu i nu leh pa ahi. Zia hi a masapen in hung khawm nu leh pate haw leh insung mite haw'n i vak ngaitua dok thak ding un doi um ka sa ma ma ing a. Pathian chu bangkim hi thei, i nu leh pa bangkim ah ei kawkmutu ding le lampi ei hiltu ding ah chun Pathian in nu leh pa doi um tak mai ei pia. Zia i nu leh pateu chun ei pauchap piaknateu, zia ban ah haksatna leh gentheina tamtak ei â ding ah a la thoknateu, a mitthi tuiteu a thawn in a luang pua. Tuni a hin zia ga chu tu leh cha, u leh naute haw hin i he zing u, i bil un a pauchapna awte i na khang in a ging zing a, zia mai chule hilo in a mitthi tuiteu haw chule a thawn in a luang pua. Eihaw â dingin zia hi malsawmna lopi tak mai ahi ti hi ei vak mudoksak ahi. Ziak ah chun sawlchâk Paul a hinle Timothi hi a vak lekha a vak thot a, a hun nunung pen pen ah a lunggel ding leh a ngaituanate haw hi ka vak ngaitua chun, Timothi kiang ah khan chingthei tak in um inla, haksatnate thuak inla, la nasepna chu hung mualsua ta'n, a ti. Zia chun ama lam dinmun a vak gen kit a, kidona pha chu ka zo ta'n, kitaisiakna chu ka mualsua tai. Kei â dingin hinna lallukhuk chu koisa'n a um ta'n, Lalpa vaihawm phat tak leh bangkim chu ei pe dingin, zia lallukhuk chu ei pe dingin koisa'n a koi a, ei pe ding ahi, ti in Paul a hin, sawlchâk Paul a hin Timothi kiang ah chun a vak gen ahi. Zia gual ah chun tuni a hi hung khawm u leh naute, nu leh pate leh insung mite haw zosia'n leng an, nu leh pate'n ei la pauchap piaknau leh ei la doisaknau, eimau â ding ah gimgenthei a thoknate haw zosiate haw hi i ngaitua ahi chun, lopi ma ma ziang a. Ziak ah chun lam dikte ei la kawkmu ua, zia ban ah chun i lamzang theina dingin genthei haksatnate haw a la thuak ua, ei la thokpi ua, ei la kawkmu ua, ei la hil u. Zia jal ah chun tuni tiang ahi a min lopinate haw hi puangdok thei leh, gen thei leh, khawsa thei leh, malsawmna dong thei hiu ti hi a thak tak mai in i vak hetdok ding un ka doi ma ma ahi. Zia pat ah chun a pauchapnate haw a thawn pua, zia ban ah chun a nasepnate haw a thawn in a um pua. Khristian kumtuang hinna lam kong in leng an, Pathian â ding ah kumtuang hinna lampi ei la kawkmu ua, gawtmun ah kipat in amau in ei la hukdok ua. Zia ban ah chun Setan khut ah kipat in le ei la hukdok kit a. Hitichun Pathian cha sak in i um uh ahi. I nu leh pateu pauchapnate haw leh i nu leh pateu jal ah hin eihaw hi kumtuang hinna i chang thei u, kumtuang lopinate haw i puangdok thei u, zia gual tabang in Pathian malsawmna leh maljawlna chang thei i hiu ti hi hetmil gual lo in tuni a hin i pau ei la beisan ta hitaleh, Upa Henkhogen, ama jal ah hin thil tamtak cha leh naute'n le i mudok ui ti hi a kihe. Zia ban ah chun a lawi a gual, chuleh a u a nau tamtakte'n le ama pauchapna leh amau nasep jal ah hin thil lopi tak maite haw hi i mudok thei u, i chang thei u ahi ti hi hetmil gual lo in i vak mudok thei ahi ti hi tuni a hin i vak puangdok nuam ahi. Lalpa'n a thu thiangtho i vak gendok thei sunteu chu i chan chiat ua dingin malei sawmpiak hen la. Pathian jana'n i leng un vak ding le un phan e. 25 death anniversary Silver Jubilee Memorial, Late Upa Henkhogen, 1940 a pat 1996, hetzingna hi zing ta dingin, Pa le Chapa le Thagau Thiangtho min in ka hong ahi. 25 death anniversary Silver Jubilee, Late Upa Henkhogen, 1940, 1996, Upa ordination kum, March tarik 2, 1973, a la doi pen, Khawvel ah hin malzin ka hi, la lâkkhawm, 258. A Bible châng doi pen, Ngai tiam u, Pa'n ei hepina na chu a nasan a lawm lawm e. Johan thot 1, bung 3, châng 1. Pa etton tâk ahinate, pauchap taima ahi. Bible le lekhabu sim taima zing pa a la hi. Biakin kai zing pa a la hi. Insung maichâm siam ngaina zing pa a la hi. Bible châng 90 val chu mu lo in a la gen thei ahi. Malzin khotua pa a la hi. Mi hepi thiam ma ma pa ahi. Mi pawl nuam pa a la hi. Mi tawh kiuk le kicham, kituak le kicham doi pa a la hi. Unau kituak le kihepitua zing di doi pa a la hi. He pa, pakhatna, he pa, ngai la um ngei in, milni la um ngai puai. Panina, he pa leisiat a pa pha, pa mantam ka hun nei ziak un, kipâk in Pathian ka chawihoi ui. Pathumna, Lalpa pa pha lei piak ziak un ka kipâkna thu gen chim pua'ng kau. Thagau lam ei zil tiltu he pa nang la hi. La âng ah sungkuan kim thei din pial gâl in ei la dawn in aw he pa. Pagukna, Pathian a pat malsawmna gil a ga chapa guk le chanu giat a la nei hi. Lalpa lopina zosia chang ta hen. Date 5, March 2021. Gangpimual, Churachandpur. A hun it ngai ngawi ngawi, la zi Mistress Lamtinchin leh a chate, ti ahi. Pauchapna nei zui ing ka tin. Lei leh van leh a sung ah thil um zosia siam ah ka hinnau leh ka damnau, ka Lalpau leh ka Pathian uh, keimau hoina ziak leh phatna ziak hi kei lo ah la hepina leh la lungsiatna jal ah tuni kum 25 tinna Silver Jubilee Memorial la min lopi puanglang thei ding ah la lungsiatnate, la malsawmnate ka chan ziak ua hin ka kipâk tak zet ua, a vêl in la kiang in kipâk in kipâk thu ka gen kit uh ahi. Zia na hin Lalpa, nangma min lopina hung hi ah, keimau la chate â ding ahi malsawmna leh la min lopi puanlatna hi zing thei ngeina dingin, la Thagau Thiangtho in la hâtna thak ah la mite ei pui zel dingin, la khut thiangtho ah kikolsak in, la panpina ka Lalpau doi tak Jesu min in ka hung don uh ahi. Amen. Awle, chan chun ka hun hun zo ka tung tai tiu. Upa Henkhogenthi champha kum 25, sak leh thang ah u leh nau, laina ngainau hung khawm zosiate tawh a sûnna hun mang hitin u, minute, second 15 vel thip bek in dingin mang hitin u. Zia zaw phat leh pâkpiakna hun mang ding ihi. Zia sung ah kha ama pâkcha pe nuam zosiate'n zia tak mun ahi va piak ding hi hen la. Pathian min lopina ding le i pau, i lai, i ngainatnau hetsakna in, etsakna in a ding thei thei ding hitin sûnna hun mang hitiu. Thip bek chan second 15 kun hitiu. Awle, kipâk um e. Kichu kit tai tiu le, pâkpiakna hun i hong ngal a, pâk pe ding zosiate'n tu'hin pe ngal hitiu le. In neipi masapen thei hen lang, a dang awl awl in kizui le. Awle. Poi, poi, kichai kit ta. Kichai kit ta. A pe nuamte kha chia zel hitin, pâkpiakna hun i mat zaw phat leh, zia program hung piandaw dan leh audio CD genlatna Pa Khaizui in hun hung mang sunzawm ngal leh phan a. Kipâk um ma ma zing a, tuni khawvel buaina kâl ah Pa Pathian in thakhat thani thu mai hilo ah, kum bangzat a hem, tha bangzat a hem, ni bangzat hem, sûn khua khu, jan khua khu, a la kigel, a la kingaitua, ei sukpi tin piak a, hun pha leh damna, i sêlna pha ei petu Pa Pathian kiang in a masa'n kipâk thu i gen masa hi. Chuleh a nai a gamla pi leh pu, nu leh pa, u leh nau, tu leh chate, ni leh gangte, la hun man tamteu nusia, ka pa kum 25 thi chan pha mang ding ah program hung uap thei la um ziak un, la chung in lunggil tak in kipâk thu ka hung gen a, Lalpa Jesu Khrista min in la bawn un chibai ka hung bûk vek ahi. Program hung um dan, kei insung ah pawsal lak ah le a neu lam pen hi tawk zing leng le, pa pauchapna ga malsawmna a la dong masa pen ti mai ka tin, ka insung a ding hin ka hi, ka ute'n le hun hi nang hung mang in ei tiu a. Program hung um dan tu i vak gen gual in, ni khat ni ni mai ah lunggel kidei ah kiguanggal ahi pua. Mi khenkhatte chun, a nei zote chun kum cheng in ahiloleh tha khat dan, ahiloleh kum ni dan, kum 10 dan, kum 22 dan ti vel in, a nei zo takte vang chun chu death anniversary haw hi kum cheng in leh a mang zo u ahinla, kum cheng a mang zote a kihilo ziakin Silver Jubilee kum 25 tinna bêk bêk hi mat teitei ding poimaw ka sak ziak un, program hung kiguanggal a, mi khenkhat in chu mang ei lam hi chu ha mat le umlo mai thei ahinla, zia Pa Pathian in khawvel in leisiat a hin i nu i pa hi i Pathian ding ei piak ahileh, ama ka pa chawihoina khatvei bêk hi mat lo hi ka ut tinten pua ziak ah chun, tu chung hi, tuni hi, hun hi a la kiguanggal ahi. Ni khat ni ni mai ah lunggel a kinei le pua, tha bangzat a hem, kum bangzat a hem a la kingaitua. Kei le tu i gen gual in, ka pa bei zaw kum ni zo a hin sepai ka hung pang a, kum 10 lam tavang kha, pa nung, thagau lam leh pa nungzui ding ti deu dan, lunggelna hi zat chuam chuam hi thagau lam hi la kingaikhawk biak pua. Ahinla kum 10 zo nung in pianthaknate hung nei in Pathian a kihung hetdaw phat in, ka ngaitua sek a, ka pa sulnungte zat chuam tamtak hi ka geldok sek a, ka pa thi hun a hin, ei le thiam unla. A bei ni hin ka mitthi le pawt pua, lo chal tak hin ka la um a, kum 10 zo nung a hin ka hung geldok thei chau a, pa pha pa man tam nei ka hi ta'n hi. Zia khan ken le thagau lam thu, thagau, Biblete simna leh pauchapnate nei thei kham kham a ka hung nei pat a hin, ka pa sulnung kha ka ngaitua phat leh, ka hung edok a, ka hedok tam tak, ka hung edok tam a, ti khan mitthi tawh naptui hun ka mang sek a. Pa thi hun a le la kap lo pa kha ka tangval tho ta. Thagau lam thudawl ka hung ngaitua in ka hung pianthak phat in, khapchâk chiak zen zen in hun bangchan hi ka la mang sek a, ka la kap kap sek a. A ziak chu thasia ahiloleh lungngai ah ka hi puai le, kipâkna ziak ah khan mitthi tawh nop ti kha ka mang sek ah Pathian kiang in kipâk thu gen. Khawvel ah hin pa pha nei ah kihe, Pathian kiang ah kipâk thu gen gen leng kei hile a khat hing ka ka ti. A masapen program kiguang a zingkum in ka ute kiang ka hung phone a, ka nu ka phone a, ti khan ka serious ma ma zing a, tu chung hi chu thei kham kham ah mi â ding bangmai lo leh le eu â ding ah i ni thupi pen i mat tei tei ding mai. 2017 a khan Assam Regiment in kum 20 va pang in hung pension a, ka pension ni haw sâng khan le ka serious zawi ka ti. Ka ute, ka nute kiang haw leh ka gen a. Tichun program hi Pathian jal in a hung kiguang thei a. Tu i gen gual ah chun pa pha nei, pa man tam nei hi a kihi, gen ding hin tamtak um a. Zia tak ah, a memorial dan ah, a suang chu 2007 ah kha kidaw zo ta, Mualdak, ka pute ka la chênna khaw mun un. Hilele tu chung hin zia a memorial di dan in ka hung siam u hin a thu hi hung kizik a, zia hi lungthim um um a pha sa vak kizik mai ahi pua. Zia a kizik khalote haw le tampi tak gen ding um a. Tunin ka pa chanchin gen ding hileh script ah zik ah hop hi seminar gual ah lâk ding hial hi, hi thei ding dinmun hi a la hi. Hilele zosia chu gen pua'ng ka tin, tu i gen gual in zia hung kizik hi a hun tawk kha sa tho a, zia lo bep hi, zia a pang khalote point ni point thum ka vak ze nuam chu hileh, program hung kisiam dan leh ka pa chanchin neu khat hi mai intin ka gen hi. A chate ding ah a thok zawna haw hi ka ngaitua phat leh, thil hi bangma bangma hi a hun a um a. Ka pa cancer natna 96 a la bei kha, i hisap ahileh kum 56 vel kha la bei hi. Kum 47 vel, 45 ahiloleh 50 ti tawh kikâl vel khan bangma hun a um hi ka tina chu, a mat thei hun tak khan kei kha tailor tak ka hi. Ka ute'n a hepi pua ka tina hilo, ka nu, ka u, ka ni, ka gangte haw'n, ka naute'n a hepina thu, hepi pua ka tina thu hilo in, a mat thei hun tak khan kei kha ei vak sawn tawlawi thei khan ka um a, Lamka ka hung sek ua, bazar in ka pa chan ka kikai sek ua, ka pa'n ei sumang a, ka kihawltua sek ua, ka kap ka kap sek a, ti khan ka kimu kit zel ua, lobûk in a giak sek a, lobûk in ka giak khawm sek ua, ti khan thuanthu a, Pathian thu a gen in, David chungchâng thu, Samson chungchâng thute haw ti khan a gen a gen sek a. Chuleh, biakin kikhop pel vel phat hileh, lo lam khan giak dingin ei pui sek a, gensian lo di hi tamtak um a, zia chu gen zo puai tin hile tuni upa hung hi nung ah, a thoknate haw kha, a thok zawnate haw kha, ei le upa kihian lang, ka pa'n a thokna gual haw kha thuak di le chu, thuak zo pua'ng ka aw ka ti khatvei, hi tak biakin hile thugen a hun, kochuamte doisakna chang in ka gen kha ta. Ka pa'n a la thoknate haw kha, a chate hin, ama thokna gual kha chu tuchan hi a thuak chu ki um nai pua. Thuak di ta leng chu, ngaituana'n le a ban pua ka tina chu, haksatna tamtakte haw thuak in, ti khan a um a, a kipiak zawna ka ute khat in a gen a, chanchin zat chuam chuam ka he sek a, ka vak suklat nuam ma ma tak khat chu, chate kidamlo sek, gari haw le tung ngailo khan, Mualdak ka pat khan Lamka bang hi a va kile zot zot sek a, ei kineuna lai ute haw'n a hung gen uh hi, âk bang a vâk sek a, âk haw, chate a kidam theilo ma ma zing, âk pani pathum a kot sek a, a va zuak a ti khan damdawite haw, damdawi le tam chaw zo lo, ti khan va chaw in ti khan hung kile sek i tiu a. A chate ding kipiak zaw hi, a kipiak zawna hi, a kochuamte ding kipiak zawna le tamtak gensian lo tu in a um, tuni in a um e. Tulai chu i gen gual in YouTube vel um ta, Pathian thu le nop nop kimêkdok thei, upload a bawl nak nau leh chu, ka pa kha leh Pathian thu la lunglut ma ma zing leh, Pathian thu la ngaina ma ma zing ahi. Tape record, nidang lai um sek ahi, tape record haw a la, zia khan recording haw tamtak a la bawl sek a. Tuni ka vak gen nuam chu, program suklatna tawh a lim hile, a la um talo. Ka hawl vel ka nite kiang, ka hawl ka hawl ah a lim hile kimu zo talo. Zia lukhuk a khukna hi ka nite'n, ka ni Thiam in a hung hawldok a, ei hung thot a khan, bangma zosia hi zia hi a lim hi zia dan hin a kimang mai a. Ziakchun hethiamlo tamtakte chun lim tam tik um ding lai a tiu a. Zia chu ka va gen sawn, tu i gen gual in, Pathian thu tamtakte la zik a, hilele tamtakte chu a la mangthai ta, mu ding a um ta pua. Ziak a chun, Pathian thu i la ngaina dan leh a chate hin, khawvel a hin chu, ka pa hin chu bangma nei le lam, jeep le car, in mun lo mun, ei la nutsia piak chu um puai. Ahinla, zia sâng a man tam zaw kha gen thei gual lo, sana dangka'n le a piak theilo, ka pa'n thagau lam, hinkhua chate â ding hi, a unau â ding ei nutsia. Chuleh ka vak gen nuam kit khat chu tu Assam Regiment a la um tu hi Ordinance Lieutenant Colonel a Siam Vaiphei kiti khu Army Officer, a pa khu Kângvai um ahiu, nidang sung phan a la um a, a pa khan a gen sek a, khatvei in in ei hung ko a, Khaizui, la pa'n, la pa kha pauchap ngaina mi tak hi ziakin, a ti, khatvei lam kikâl in hung kituak a, ei pauchap piak a, khatvei ei mu kit a, ka hung pauchap piakna kha bang ti diam, u ka pha deu e ti, bawr pha kit i ti aw ti, pauchapna kha ti ka nei pi kit a, zia tuk a chu pauchap ngaina mi'n. Chuleh ka nu'n a gen a, lo lai a le, lo tho tho lai, a lukhuk kha thingkung bul chung a va koi a, bang bawl hem ti chu la pa chu pauchap a la hi ti. I zing in le kimu a kihe, i thaw ma ma'n ka pa kha devotionte chia zo in tichun, in a hung tung kit ta, tuilumte haw dawn sia in ti khan, a natna khan a hung vei deu deu a, cancer natna, i gen gual a khan, a la thukpi ma ma zing a le hi ziakin, Bible sim bang a tai ma ma, a taima ma ma zing a, tu 90 val mu lo a gen thei hi, ka nu kiang a la gen hi, zia kum zo pat kha le, bangzat hem hi, ka nu kiang a la gen a. Tun chu vangsiatna'n ka mit thum le le kei chu Bible tasam talo ding ka hi ti. Vêl bangzat hem la a la sim a, mit ngei ngei in le kimu, Bible sim taima dan kha. Ein chu lockdown sung ah kum khat kum ni hi, WhatsApp vêl tan lang i hung serious nau hi ahi deu a. Ka pa kha chu tu a thi chan pha kimat ma pek a kha pauchap taima mi leh Bible sim taima mi, a chate'n le a gen gen sek u, ka pauchapna hilo leh ka Bible sim bêk hi en ton tang un ei ti sek a, ti kha ka ute kiang in le a la gen sek a. Ziak a chun kingaina ma ma, kiserious ma ma in, tuni hi zia gual hi program hung kisiam ahi. Gen nop tamtak um hile le, gen seng puai tin, tuni gen gual a chun, tuni i gen gual in la kisiamte Pathian la thei kham kham in a kibawl a. La sak hi a thiam ka hi pua, hile le music leh la hi ngaina ma ma khat ka hi. Ziak a chun ka pa hun hi kimat ding ahileh ti'n ngaidan tamtak a kinei a. Pathian in le la i vak piak zing dante haw hi thagau lam hi i ngaitua phat hileh zat chuam chuam sek a. Ling a lai forward kawm kawm in notebook tawh pen tawh ti'n kisituan late hung piang a. Ningkum ka ute tawh ka gen zaw lai un, tha ni zo vêl in, August tha tarik 28 vêl khan Pathian in la ei pia, Lalpa, pa pha lei piak ziakin ti kha a hung pawt ahi. Pa tamtakte'n khulsing a chang zo tau a. Zia la hung pawtna ziak hile Reverend Doctor ka pa Khaizakham kiang le ka la gen ta. My mother, my teacher, ka nu ei zilsaktu ti kha ka sim ahileh, ahi ma i nute ei zilsaktu hi. Zia kong kong a chun kei le ka pa ei zilsaktu hi. Ama'n a gen kit a, pa pha nei la hileh Pathian kiang kipâk thu gen zing inlang, pa pha neilo la hileh nang khang in la history theng in, a ti kha. Tu Josh McDowell chanchin a gen kha, ka pu zu ngol vei, ka pa zu ngol vei, kei zu ngol vei, hinla kei khang a pat in ka history hung kitheng ding a tai ti pianthaknau nei kha ka lungthim a khoi ma ma zing a. Pathian thu point hoi ka sakte ka diary khan zia point hile ka zik a. Zia chun kei hile aw, keu hile a chate hin kum bangzat hem hi ka pa, pa man tam pa pha nei ka hiu hi, ka ngaitua lai un, ti in ka ngaitua ka ngai un, pa tamtakte chun khulsing chang zo tau. Hinla, leisiat hin bang gual pa la nei em? La pa ziakin la lung a kim nam? Kei vang ka pa ziakin ka lungkim hi. Lalpa, pa pha lei piak ziakin ka kipâkna thu gen chim pua'ng ka ti kha. La Lalpa'n ei pe dan leh hung sa ding ahiu a. Tute haw la sak thiam tak tak, ngaina ngawi ngawi kichialte. La i gen gual in, la hi a phuak thiam leh a sa thiam ka hi pua. Ahinla Pathian ei piak leh chu tu la pali ka hung siamte bang hi Pathian ei pia zing, ahinla i gen gual in, a solfa thiam le i kilo ziakin, la sa ding ka la ngainat ma ma zuan a, tupa hin ka pension lo pakhan le la khat a la bawl hi la, ama ma ma in sa kit leh ti ka ngaituana nei in. Chuleh Mary Vaiphei unaunu kha tulai min chia ma ma hileh ama khan le hung sa leh ti ka ngaituana a kinei a. Chuleh ka pa la doi kha ahi bawk a. Ka va gen gual ah chun amau kha ka gen ahileh, a kaidan siam theilo ka hi'n lang bawlpiak mai diam u ka ti leh, a kaidan kitup tak kha le hung siam u. Chuleh Kângvai um, damna i sêlna pha lei piak ti a kaidan kha, chapa pa Malsawm, Lelmalsawm khan a hung bawl a, kipak um ma ma zing a. Chuleh tu Lalpa pa pha lei piak ziak kha, lei piak ziak in ti pen kha hileh, Upa Lalthuaisâng, ama khan ei hung bawlpiak a, kipak um ma ma zing a. Chuleh la kai panite kisiamte kha, midik pauchapna ti kha, zia line tak kha ka pa pauchapna ga jal in a chate'n zia tiang hi tung thei kau ti kha, zia kha ka testimony, Bible thu ngen tam zaw kha hung kiladok hi. Dan leh le, a la sak masang un, line ni line thum chu ka hung suklang nuam a, bang ziak a kiphuak hem ti kha chu i lam ka in. Tu i gen gual in sepai pang, ka pang kum 2 kum 3 vel khan, la hi a la ngaina ma ma zing, Kol pau le thiam bêk lo. Hindi la, Hindi cassette hi 20, 30, 15 man haw ahi lai kha hi. Box khat hi in lam ka hung pawtdok a, ngai ngai ing ka hi. Zia kha tu i gen gual in, Pathian ka hung kimat phat chu zawl la le sa pei talo, ngai pei talo. Mobile haw le insung mite haw le ka gen gen sek a, sepai sung u le tam zaw khu Pathian la chau koi hi ti um pat ti kha a hung um ahi. Tu i gen gual chun, a kaidan ei siampiakte chung in kipakthu ka gen a, ei hung sakpiak dingte chung in le ma pat in kipakthu bik tak in ka hung gen a. Ziak a chun ken le ngaina ma ma in tuni'n, Reverend Doctor ka pa Khaizakham in zia la, audio ka pa la siamte le kei la siamte haw hi a latna hung neipiak leh ti hi ngaina tak in kochuam committee tawh program kiguanggal lan le ka la gen ta, ka insung mite hung le ti khan ahi. Zia chu ahi, la hung umdan le program neucha hung kisiamte kha tu le gen gual in la chung ngaidam ka dot nuam nuam tak chu, program hi a kisiam lai in a fel pua ma ma zing a, ka tina chu a ki en fel zo pua, kibuai veng vung hi ziakin, tarik 26 a khan chanu pali, ka ute pathum, ka naunu tawh program a va kinei leh ti hung kisuan to, hung kisuan to kha ei le hun kineilo ahi ziakin, ti khan a kibuai veng vung a, zaw le hoihnar kinu tawh, i piak khâk tawh i piak khâk lo tawh card kha le um ding ahi. I piak khâk lo hung ten le ei pe puai ti lo in la ngaithiamnau ka hung don a, zia chu ka va gen a. Chuleh ka pa hetzingna ding a thil kibawl ahi ziakin, ken le ka pa'n a la ngaikhawk ma ma zing kha Bible sim ahi. Bible sim hi a la ngaikhawk ma ma zing a ziak a chun, ken le WhatsApp vel khan le Pu Pali suante ka la kitiu a, Bible sim tam tam chu a kum dungzui in kum 15 pat nuai lamte Thuthung Thak vel bangzat la sua man em, ahiloleh kum 15 pat chung lamte tekse tiang in Bible bang vei zat, Bible sim suak suak kha ningkum ah khan thei kham kham ah Pathian kiang kipakthu genna leh lawman kipe dai ti kha, thil neucha cha kiguanpiak dai ti kha a la kingaitua ahinla ningkum ah khan a kibuai net nu ziakin a kisiam thei pua. Tu chung hi kei un le thei kham kham in, ken le ka ngaituanate haw Pathian ei sukpi tin piak a, hi chu a masapen in ka gang upa Lelpu hung din piak hen la, ama'n a ban ban ka simte hi Bible vêl khat a la sim suak, vêl ni la sim suakte haw vêl thum ti hin a ban ban in ei hung piak hen la, Nu Rosan hung chu ei piak le phan i. A masapen in ka pa Kamlal, ka pa memory hetzingna ding hi tukum hi, zia hi a nikhua ngei ngei hin va kipedok leh ka ti ziak un, ka gang in piakdawna hung nei piak intin, ka pa Kamlal hung inla, ama'n vêl khat Bethel veng um hi, ka nu Kim, ama in vêl thum a sua ningkum khan. Ka nu Kim hi, ama in, ka nu Kim in vêl thum a sua. Chule Nu Thianni, ama in vêl khat a sua. Nu Thianni a zaw le Nu Simi, amau hi a inkuan pali, a chate pathum hi tawh. Nu Simi ahi, nungak Kimnunhoi ahi, Nungâk Chawngbiak ahi, Nungâk Tingvâknei. Amau sia hi a hung thei, naute hi pathum, tawm ngai ma ma zing ahiu a, pathum ka u Siam in ei la lâkpiak inla, Pathian le tamtak in malsawm inla, chule Nungâk Lemkim, ama'n le Hyderabad um lai ah. Chule Nungâk Sawmte Sungpha, zia hi ka u Tingneihoi khan a um leh ei hung lâkpiak lo hin ei. Nungâk Sawmte. Nungâk Sawmte Sungpha hi. Nu Chawchawng, Delhi um ahi, amau hi ka pa Kamlal, ka pa neu chanu nu a len pen hi. Zia kha ka nu Kim in hung lâkpiak inla, ahiloleh mo khan. Nungâk Saron, Nungâk Rusi, amau pathum le pa hetzingna Bible sim, Bible pumpi vêl khat khat a la suate hiu. Chuleh ka ni Khawl, ka ni Thiam, ka ni Phalting, amau sia le hung kizom uh. Ka ni Phalting, ka ni Thiam, ka ni Thiam ahi, ka ni Khawl. Vêl thum sua, vêl khat sua, vêl ni sua ti hi a ke dul dul a. Pathian jal in ken le vêl thum ka la sua. Chuleh ka u a len pen ka u Mang hin le vêl ni a la sua. Ka u tawh kei chu in nei lam deu hing ka tin uh. Ka u Mang in le zia hung lâkpiak leh kipak um. Gagang ei le chut piak kit ta hen lang. Tu'hin Mary Vaiphei hi program ni a kinei a nei ziakin dak 12 hung lap guang ka ti, tu dinmun hi chung tung nai khel lo mai thei hi. Chule unaupa Zuana hi, tununu Chawngbiak a um hi maw? Chawngbiak kha hi. Zia hi ka nu'n, ka nu hung hen la. Mary hi chu hung tun phat leh a piak di dan khat la kingaitua mai intin. Chule Upa Lalthuaisâng, Lalpa phapha lei piak ziakin ti a kai siam piak pa kha a um leh a umna pat in hung dun piak leh kipak um in e. Hung theilo maw? Hung mai, hung thei gote ka ti la, hung theilo le hintin. Chule Mary in pani ei siam piak a, chule chapa pa Lelmalsawm, Malsawm kha, Lelmalsawm kha hung theilo he. Hung theilo le la, tamlo le le envelope tawh memento ka siam piak a, zia thu hung sim lang ka tin. 25 death anniversary, Silver Jubilee, late Upa Henkhogen, 1940 to 1996, memento, Pa T. Zuan Neisial. Ka pa la siamte leh ka la siamte, ka pa 25 death anniversary, Silver Jubilee matna kilawm tak in la kisiamte lei hunsak piak ziak in, kipâk ziak in zia memento hi ka pa la hetzingna din ka hun pia ahi. Pathian in maban ah le hun mangcha zel ta hen. Date 5/3/2021, Gangpimual, petu K. S. Lalzui Vaiphei. Tamlo le le kipâkna thingpi dawn man di ti tawh envelope kisiam piak a, zia hi tupa va Zuana khan hung sân piak leh kipâk um in e, ka nu'n piak dawn a hung nei piak hen la. Miss Chawngbiak hi hung theilo he. Aw, tununu khan le hung a leh kipâk um e. Chule puanpiakna tuni a hong dipa, a hon masang in ka programte hoi vak, kei'n vak clear in ka nuam a, Reverend Doctor ka pa Khaizakham kha hung piak, ka nu'n a la umna lai hen lang, ka nu'n zia ka pa puanpiakna hung nei piak leh kipâk um in e. Tu'hin kei a pat hun program hung umdan leh Pathian la audio CD genlatna chu i chan chun hun sak ka tin, tu i vak gen gual in, i la a hung sak ding hun uh leh, line khat line ni ka hung gen nopte kha la hung pianna ziak kha zia hin gen ta pua'ng ka tin, zia hun chuleh hung gen ka tin. Tu'hin CD honna hi Reverend Doctor K. S. Khaizakham ka pa'n hung nei piak leh pha'n a. Upa Henkhogen, pa kiang ah chawl ei la chawlsan nung kum 25 tinna chapa Lalzui in pa hetzingna mai hilo ah, a pa a ngaisângna, a pa a hepina, bangcheng kigawm ah la a la siam, zia audio a kibawl hi Pa Pathian lopina ding leh a ngaitua zosiate'n zia la kipat ah thagau lam malsawmna tamtak a muna ding un, keima pastor in Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min in ka hong ahi. Zia hi ka pa a hung tu ngei hi vak present ngal ka. A latna ka nei ma in tamlo hung gen ing ka tin. Genesis bung 7 châng 1 ah chun Pathian in Noah kiang ah, Nang leh la insung mite kuang sung ah lût tau in, a ti. A lût kim dial dial mai u, pakhat cha le mu zo lo a um pua. Upa Henkhogen insung tawh kinai ma ma dingin ka vak gingcha. Zia chun tamlo hung gen ding ah hung kisa ka hi. Zia ma ka gen nuam chu, zia tak mun ah hi khatvei program khat le i la mang tau a, zia ni khan le hun ka hung mang a. A ziak chu naute haw hin a pa jal ahi, a pa tawh a la kithuahoite haw hi a hemil kei pua a. Chutilo hileh tuni zia mun hi, a nu leh zia hun hi ken ka hung matna ding a ziak umlo ahi. Hilele, upa pa hi, Upa Henkhogen hi MCO upa lak ah thagau mangthai veina tak tak ah ka la het lak ah, mi tawmcha lak ah hung ti mai ka tin, mi tawmcha lak ah pakhat ahi. Zia lai chun MCO ah a la kisêm khawm a, tun zia MCO kha EOC ahi ta. Ama jana in EOC ah pastor ka hina puan ah ka hung kiak a. Hiloleh a mun le a hun le kituak lo la sa mai thei u, i le ken a ziak nei ah ka hung bawl ahi. Mary Lasadinu tawh kei tuni hi ip lak ka um gel gel u. Ama'n a lailak lam ah hung del le kisa, ken a lailak ah ka hung taisan dingin a um a. Zia program ka lâk lai hi chu bangma dang umlo ahi. A full ah hoi tak ah pang ding ah um ka hi. Hilele i het chiat uh, ningkum ah lockdown ziak ah program tampi postpone a hung kibawl leh, a hung kigual tuak tuak leh tukum ka hun kidai talo in a um a. Zia chu tu kâl leh ka lâk mai lo leh tuni ka chiana dingte a program uh tukum ah pe theilo ding dinmun tawhbang ah um ka hi ziakin, ziak ah chun, ma deu in, ma deu ti chu tunai deu khan Lalzui kiang ka la gen zo ta. Zui, zia hun lei piak kit ka kipâk ma ma hen, ahinla, i kiho ti lai ah, a bawn a pang ni kisa in a pi in, a hun lai lung ah ka hung taisan hung ngai ding ahi'n le hethiam dei ka ti. Ama'n le khawk a sat thona chu kei dinmun kha a hethiam a, hitichun ka la kiho zo ahi. Ken hiti hin pate kiang ah ka gen sek a, la dam lai in a etton diu hinkhua musak inla, la thi nung leh a zui thei diu keng nung nutsia piak in, ka ti ahi chu. Khoi ma lekhabu ka mu lei pua, kuama gen lei pua, ka lungthim Pathian in pate â ding a hung puandaw ahi. Dan a Lalzui in a gen kha tawh hung gen khawm ing ka tin. La zik man u le le khawk lo, la zik man lo le le baihat zing thei chu. La dam sung in a zui thei diu hinkhua musak inla, la thi nung tak leh a hung zui thei diu keng nung nutsia piak in, ti ahi chu. Dan a Lalzui in a hung gen kha hileh, zia chule pate â ding ah Pathian in ei piak hi in ka he. a kigen sawn sawn a tulai hin, pa pha la nei leh Pathian kiang in kipâk thu gen inlang, hileleh ama sâng ah phazaw'n bawl gon a lai in. Tulai kikhu kai ei thiam unla, la lau lo diu a. Coronavirus in kipat ti lai kha, van khat sung ah nungak khat hung kikhu leh a chuang zosia taizâk zing u. I gual kha la um lo diu hi. Pa pha neilo a la kihet leh la, nang khang ah la inkuan chanchin uh theng in ka ti chu. Point tawpna dingin, tuni a Upa Henkhogen hausak dan hung gen nuam ka hi. A hausak dan hi, dan a khan Lalzui in bangma khawvel go a nulsia piak lo dan kha a gen a. Hile tu hi upa pa hausak dan hung hedok pan pan va ti di lei pu, Lalzui in le hetna chu a la sawt tâk dungzui in la le la phuak ta. A hausakna chu bang, thagau lam thil a tute a chate'n a khutdaw seng lo diu, a inkhua a la nusia. Pate kiang ka gen sek chu, bank ah balance 3000 vel bep nei inla, la chapa khat in 10000 a dot chu a cheque zik piak inla, hilechin la vak piakdaw khan la chapa kha kipâk ma ma dei, 10000 cheque la zik piak ahi ziakin. Himaleh bank va tung leh, bank ah sum pedok dite'n la cheque kha a la en intin uh, la balance en intin uh, pe talo diu ahi. La pa'n sum zia zat zat a nei dang e, ti diu ahi chu. La pa'n sum zia zat zat a nei dang em? Zia la chapa in lam hung kile kit kha, a lung a nat le kitom intin, a tha a siat leh kap intin, Pa, bang a ti, la neilopi cheque lei zik piak maw? Tuni bank ah va mualpho ka hi, ti dei chu. Zia thu haw vel ka ngaitua phat leh, Upa Henkhogen hausakna ka mu hi. Balance, thagau lam ah balance lâkdaw seng lo. Tuni a tu chate'n la hawl ngap po leh la mu be nâk lai diu ahi chu. La hawl ngap nâk leh la mu be nâk lai diu. Ama'n thagau lam ah balance tampi a hung nunsia piak ahi. Zia chu tuni upa pa thupina ahi. Thupi ma ma zing a. Ziak ah chun tuni ama hinkhua pat ah a thak ka i vak hetdaw diu, 25th anniversary, kum 25 anniversary ti phat leh chu a lop ding kipâkna lam pang a ngaite â ding ah chun i program maksak um mai thei. Hilele a muchiante â ding ah lop thei mawng ahi ka ti chu. Upa pa bei hi kei pa tawh a la kizom thim uh hi di dan ahi. Kei pa hileh 95 in cancer ma in a la thi. Cancer enkolsate zosia'n he ma in la tin uh. Cancer ah i thâkdawte lungsiat a um dan uh, nat genthei tak thuak ah, a ni a tha hilo, a hapta hilo, a kum ah a hung thuak u. Tulai le ahi thona lai a, cancer i ti hi zia lai vang khan cancer ahi uh i het ni kipat ah kisûn pan ahi. Ahi zu damdok lo di ahi ziak un maw. Tulai zaw vangphate dam tau hi. Ama deu ah kihedokte dam theina lai u. Hilele amau lawi hun lai a 95, 96 ti lai kha chu a damlo kha i het ahile i sûn kipan mai hi. I enkol sawt em, i enkol chom em, i bep kha hi. Hilele a natnau le chu a thipi diu ahi tai ti kihe chu. Online sermon a kâl kit a khun vangam ka gen gua. Gen nuam ngal, hile gen ngamlo, a ziak chu ka doi gual ding ka gendaw theilo ding, ka lau ziak ti mai tin, ka kihawmthaw ziak ahin ka khêk, ka khêk, ka khêk a leh kum, hapta kit hi chu gen tei tei ka gut a. Zia na ka point khat ding chu natna um talo maw, vangam natna um talo. Natna um talo, natna umlo a leh cancer le umlo di tina hi chu. Cancer i ti haw chu lungsiat chu um ui. Natna dang le lungsiat um chu tampi um hi. Hilele khenkhat hi chu, a sawt le a sawt pua thi pai u, cancer le chu sawtpi kienkawl hi chu. Lungsiat um tak tak ui. Thok le i thokpi thei pua, kithokpi theilo hi chu. I thokpi theina lampi um sun chu a nat uh hetmilna di damdawi i kâp i hoi mai. Hi chu hi. Hilele tuni i khensateu zosia, zia natna chun a sukbuai phâk tâk lo ahi top mai u, thupi ma ma zing hi. Ama hile hintin kei pa kha le ahi, cancer himaleu a thau a muang dan kha. Ka pa ve dingin Pathian thugentu khat a hung a. A leh ka pa holimna kha a ngai leh, hitin a vaithâk ma lam a chi san ta, pauchap chu a pauchap a, Pa, a thamuan ding a hung ka hi, ka gen di zosia gen ngai talo in ka mu, ka kipâk ma ma hi, la thamuan dan ka kipâk hi, a ti maw. Tuni a Khrista jal ah zia damlona haw hile i vak zo u. Thina lah Lalpa'n ei zaw piak ta. Thawkitna ei tep piak a, kei thawkitna leh hinna ka hi ti pa in, tuni upa pa hi i khensa dang zosia tawh thawkitna taksa pu ah mêl kilawm tak mai i la mu ding. Amahaw damlona haw chu a dik tak ah a mêlpa ngai uh paw talo ah ei nusia uhi. Taksa leh chêl tak ah ei nusia uhi. Mêlpa ngai leh pui zo talo ei nusia uhi. Himaleh siam thak ah um, van taksa pu ah, mêlhoi tak ah a tanpau kiang ah siam thakna mêl, zia chu tawh thawkit ni tak leh a la mu di. Tuni'n thagau ah Pa âng sung in a leng u, lungkham lungngaina a nei ta pua a. Khawvel gam hi ngai ta him him lo in, amau chu a tanpa kiang u a la chawldam uh ahi ta hi. Tuni'n zia tawh ngaitua hitin uh, Pathian kiang ah kipâk thu gen di tampi um ahi. Ahinla thupi ma ma tuni thupi va hileh, upa Henkhogen ziakin Pathian i chawihoi nuam a, tuni hi i bawl ahi. A chate'n zia gual lungthim a nei uh hi kipâk um ma ma ziang a. Zia chun pa zosia zia gual hileh ti bang hi ka vak doisak sek ma ma hi. Kei le ka pa chungchâng ka la gen khat tak ah point khat in a hung pang a. Pate ka chonna chu, pate zosia hi kei pa tawh bang hileu, biakin ah pate chutna awng ngailo dei ka ti. A cancer damlona kum 2 val biakin kaipi zo nalai. A thi di kum Easter Sunday ni khan biakin a la kai a, in a tung zo ta pua. Zia jal khun ah vak lum tha kha, a thi ni chan in a lum den ta. June tarik 15 ei la beisan hi. Upa Henkhogen thina chanchin detail gen man leu zia gual ma chu hi ding ahi. Cancer natna tawh biakin kai zo ahi ua, amau lawi hi mi lamdang tawpkhawk. Zia ka chu chu hangsan tak ah ka gen ngam. Lalzuite unau chon le chu hangsan tak in gen ngam in au, pate zosia kei pa tawh bang hileu, biakin ah pate chutna kiti awng ngailo di, ti hi. Hi chu hi, pa pha i nei ziak un Pathian chawihoina i piau ahi. Zia la nau nei ka. He Pa, lungsiatna dim Pathian, tuni'n ka program uh hi keu lak ah chun a dang dang hileh a um lam le a helo tampi um di ka hi uhi. Ken le zia gual program hi ka mat khatvei um sun hi in ka he. Lalpa, pa bei nung kum 25 a tinna ah, pa chungchâng ah kipâk thu gen di het be, het be, het be ah, tuni a la a nasan ah sakdaw thei ding ah hung um hi Lalpa, a lopi talua. Jesu jal a zia ka chan uh ahi ti ka heu ahi. Zia chun lopina leh chawihoina a masa'n nang ka piau ahi. Aw ka Pa Pathian, zia tak ah la recording hung kibawl ka cha ka nauteu in a theitawp sua ah, a aw kaite hung siam u, a aw tuakdokte hung um u, a late hung kikhum a, ziate haw hi Lalpa, tun zia program zo hileh, zia hi ka in lam chiat u leh hung kingai sau sau intin, a lemchâng ahi chun midang dang het thei ding ah le, YouTube a hem bang a hem ah mi tamtak â ding ah koidawna le hung umna lai di. Zia zosia hin, zia la hi a kisakdawna mun tapo ah, a kisakdawna, a background, a chanchin tuni ka ngaithâkteu helote nangawn inle, a lai a ngai u leh thil umdan chu ngaituadok mai thei ahiu a, ngaituadok ziang thei ding ahiu a Lalpa. Ziak ah chun zia la hi a kingaina tapo ah, nang in mite kiang thugenna mang dingin, la hepina khut ah, la thilhitheina khut ah tuni hin ka hung lan ahi. La lopina ding ah mang in ti'n Lal Jesu min in ka don ahi. Amen. Ama ngei in a phuak leh ama hetzingna ding ah la kisiamte, audio cassette honna, Reverend Doctor K.H. Khaizakham a honna mai hilo in, thu poimaw tak tak chawmkim cha hun ei hung piak ziakin kipâk thu i vak gen u. Tu'hin zia la audio cassette sung ah um ei hung sakpiak dingin T. Zuanneisial ama hun pia hitin, zia chu a hung lâk zaw phat leh in neite lam ah kipat a hun mang dingin, a la kisa ngal dingin, a mang dingtute kha la kisa ngal dingin kisingsai tiu. Zia la hi ka hung siamna ziak ahileh mi tamtakte haw'n bang ziak ah ti lawm lawm hi kipâk la hem ei ti sek u. Dan a ka gen gual ah khan kei chu khawvel ah hin pa pha nei, pa mantam nei ah Pathian kiang ah kipâk thu gen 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 zingte hi kitel leh zia lak hin kei le pang ka ka ti. Ziak ah chun zia la hi lunggil tak in ka siam a, ka pa hi ka lawi pha pen gual ah ka ngai ziakin zia la hi hung piang ahi. Unaupa Chuna'n ei hung sakpiak ding ziakin le ama kiang kipâk thu gen ahi. Pa tamtakte'n khualsim a chang zo ta, leisiat ah hin bang gual pa la nei em? La pa ziakin la lung a kim nam? Kei vang ka pa ziakin ka lungkim hi. Lalpa pa pha lei piak ziakin ka kipâkna thu gen chim pua'ng ka. He pa la sulnungte ka thil chang in, kei le nang gual pa pha hi ka nuam e. Ginum mah la pauchapnate ziakin, la chate'n malsawmna kim ka dong ui. La sulnung thil ding ko kit thei leng, aw he pa hun ko kit ka nuam ngei e. Lalpa pa pha lei piak ziakin ka kipâkna thu gen chim pua'ng ka. He pa la sulnungte ka thil chang in, kei le nang gual pa pha hi ka nuam e. La dam lai hun sung a chawm ngei e. Nang ngaidan ka mitthi a hul thei pua. A hun a sawt in a thak zel se, thagau lam hiltu he Pa nang la hi. Lalpa papha lei piak ziakin ka kipâkna thu gen chim pua'ng ka. He Pa, la sulnungte ka thil chang in, kei le nang gual papha hi ka nuam e. Haksatna tamtak la thuak mual sua in, Pathian kiang in la chia masa mai ta. La âng ah sungkuan kim theina ding, Lalpa man ei la dawn in aw he Pa. Lalpa papha lei piak ziakin ka kipâkna thu gen chim pua'ng ka. He Pa, la sulnungte ka thil chang in, kei le nang gual papha hi ka nuam e. Tu'hin inneite hun pe ding i hi. Zia zaw ah la sa dingin nungâk Chongbik a la kisa hen la, inneite hun pe hitiu. Kipak um ka sa khop mai a, tuni hi program mawl mi mil ka la siamteu haw tuni hi mang thei ding ah Pathian in damna ei pia chiat a. Tuni hin ka kipâk dikna khat gen masa leng, ka pa'n a la dam sung ah a seppite haw hi ka va et ei chun, a sam kâng ngen chang, teksi ngen chang hita, ti haw hi ka mu in ka lung a dam ma ma ding a. I maban ah chun ka pa Khaizakham, ama le ahi ua, tichun ka kipâk ma ma ka mu in, i ban ah chun tuni a hun mang ding ah speech kipe ka pute, ka pu, ka pu Manglianpau a mêl ka va mu pua, um e, ama chung le kipâk thu ka va gen kit a. Zia chun tu le cha, u le nau, pi le pu, hung khawmte zosia chung le kipâk thu ka va gen kit hi. Tuni hun a program zia gual tiang ah kimang thei hi ti, program i la guanggal piaktu kochuam nu leh pate le khanglaite chung le kipâk thu ka va gen kit ahi. Ken hun tam mang pua'ng ka tin, i item hi a tai chun a tam thim ten nalai a, hun chomcha chang mang ding kisingsang ka tin u, zia tiang chu ken mang ka tin, tu'n ka nu ken hung ke sawn kit ing phan e. Tuni hun a, a pa'n a chate a itna le, a pate, a chate'n a pa ka ngainatnau sulang thei ding a, Lalpa hatna jal ah hun pha ei petu Pa Pathian chu chawihoina ka vak pe masa ahi. Ken le tam hung gen diak pua'ng ka tin, mipite haw ka vak mu le kei le ka lung a dam a, a pa sep khawmpi, a pa'n chu khual le khing in a va sêm puai hile le, kochuam upa a la hina jal in ti gual dinmunte, a lawite haw cha hi ka vak mu in, la chung le kipâkna thu ka vak gen sâng diak a. Chun zia gual thil hung kisiamte dante haw hi ahileh, naute haw hi Khenkhat in a upa in lam le hung ti mai thei le hi, upa in ka hi kei huang sung lam khu a neu a, ahile le naute kiang nang huang sung lam hi mai hen, a min ahi kei hi hile le, ka in a neu tâk lut ziakin, in kiting lam lam in kihei mai hitiu, a ti. Ziaziak ah chun lam ahi kihei mang i hiu a, hunte haw hi a hung sau tâk inle a pa hun ni chu a chate'n, a lawite'n le gen nuam tampi um intin, lei ngâk ham ham ding uh la za ngainau chu ka hung don kit ahi. Naute dang le a gen zo tau a, ka kipâkna thu zia chun vak gen ing ka tin, chun a pa zana vak piang ka tin tak chile, a lawite chibai hung bûk ding ka hi. A seppite, a lawite chibai changlam ka hung bûk ahi. Tun mipite haw hi ka hung bûk ahi, zan chun ka hung bang lo ka. In nei lamte khatvei thu ah mangcha ing theilo ding ahi phot a. Upa Henkhogen hi insung mi introduction le neucha vak bawl ka nuam a. Ama hi ordain chan kum hi ni 2 tha 3, 1973, MCO Thingkeu Annual Council ah ordain la ahi. Chun ama ordain lâkna pa hi Pastor Lalliansoi ahi ti kha dan ah khan ka vak dong a, zia chu i la het ding un. A pianpi dan ah khan a ding tana chu ama pianpi hi Upa Hengen pianpite vak ding vak leu phan e. A damna lai sia sia aw. Aw, zia sia hi ahiu. Awle, kipak um e. A zi vak ding kit he aw. Kipak um e, kichu kit a le. A chate sia sia, ama chate sia sia vak ding vak u le. Aw, zia sia hi ahi va le kichu le. Zia nung lam ah khun khat, a khut a hung tung a. Lam ah hin pani a um bawk a, gate bul ah khun khat a ding bawk a. Awle, kipak um e. A tute sia sia vak ding ti mu leh. Pa Hengen tute sia sia. Awle, kipak um e. A min sak hung pang i um di mu aw. Paguk ahiu a ti va, pali tuni'n a kimu thei a, kipak um e. Aw, pani sepai maw. Sepai pani ahi va. Le kichu le. MCO Mualdak kochuam a sep lai a, a seppi damna lai, ahiloleh a seppi himhimte a la seppi khate, a hung pang i um leh vak ding vak leu hen ut um ne. Aw, e lam a te hi ahi ve. Le kipak um hile, kichu i tiu le. Nungâk Chawngbiak la sa dingin ko hitin. A Bible sim ah, a Bible doi pen, a pianthak ni, chuleh a la doi pente haw a la zikna ah, kum sawt tak ah a la zikna zia, tuni, tunu nu'n hung sak ding hile Chawngbiak in, khawvel ah hin malzin ka hi ti pen hi ka pa'n a la doi, khawvel ah hin chu malzin a la hi tak zet a, ziak ah chun ka pa'n zia la hi ngaina ngawi ngawi in, khawvel ah hin malzin ka hi'n, Pa âng sung ah tamtak go um zaw e ti kha la ngaitua ziakin zia hi a la doi pen a la zik a, tunu nu'n hung sak piak kipak um in e. Khawvel ah hin malzin ka hi, aw ka ngai sek e ka khensate kha. Ka cham sung hin buaina tui liante tawh vel in nisin in ka um. Aw hun nei dâltu hi a bei phet le, kumtuang mun chu zuan tang Ngaina thuam thang velte le, lungkham buaina tam tak ka tuakte hin, kumtuang gam ngaina hi lian se, ka Pa mêl ni gual a vâk a. Aw hun nei dâltu hi a bei phet le, kumtuang mun chu zuan tang ka, zia chun ngailu in ka chênna hi, buainate tawh pawtsan tang ka. Ka zinna gam tha le ka hi, lalgam a lutpi tak ding ka nei pua. Hinna thu va tha khilo vang le, khut ngawn in ka gam zuan ing ka. Aw hun nei dâltu hi a bei phet le, kumtuang mun chu zuan tang ka, zia chun ngailu in ka chênna hi, buainate tawh pawtsan tang ka. Ka lalgam chun ni a ngai pua, a hoina ten khawpi sung a salva, a vaihawmna lalchutpha a chu, pâkna kihoite'n a tuam ui. Aw hun nei dâltu hi a bei phet le, kumtuang mun chu zuan tang ka, zia chun ngailu in ka chênna hi, buainate tawh pawtsan tang ka. Ama chanchin, Upa Henkhogen chanchin chomkim genlatna, Upa Paukhawkhai hun pia hitiu. Tuni a hin a chanchin gen ding ah ka hung din zing hi mi tamtakte'n mak ei sa dingin ka gingcha a. Ahiziakin lah amau hi ei la ngainat ma ma ziak ua leh ei la hepi ma ma ziak ua hi tuni hi a pa chanchin hi gen leh ti hi a lung ei la doisaknau ahi ziakin kipâk um ka sa. Tuni hin zia tak a hungte haw, nu leh pa leh u leh nau, seppite haw hin ei la zapi ki unla, tangval ahi ta. Ama hile mi thagum nei tak, mi tawm ngai tak, mi fel tak leh mi hat tak mai ahi. Zia chun Paisalo in, Kilawpha in hung u, U Hau Khawlian tawh a unau in thagum a nei u. Zia chu kei'n ka la het patna hi, ama hi a hat ma ma a. Zia lai chun Phainei lal lawi kha kugutna lopi tak ah kisa kha, amau chona deu kha le hina ka ti sek a. Phainei lal lawi naupang lak ah kha a la pang kei kei le. A leh, ama hin tulai hi khâp sagi i ti hi, zia lai chun khâp guk ahi. Tulai khâp hi a neu ziakin, tui puakna ding ah hin bêlval a siam u, pani hi a kot sek a. U Hau Khawlian chun tulai khâp sagi i tite haw hi khâp giat hi dingin ka gingcha. Numei tui bêl put a pu. Zia tichun zingkâl cheng hileh tui a khai u. Zia da a tui kot dâk chule mau phel hilo in thingpum hi a bang u. Zia lai chun ka kibu vai pat hin amau sung haw hin mak ka sak dan chu pakhat, kong khat ah chun pute lam a la hi leu le, nu leh pate a la kingainatna ziakin u leh nau ti in ka la ngai hi ua. Sungpha lam ah a palianteu, U Lamkhai bang khun ka min in ei ko pua, amau hin Khaicha, Khaicha ei ti ua. Sungpha ah U Lamkhai vang khun Khaicha Boy ei ti sek ahi. Zia gual chun hepina hi tulai a khangthakte haw hin ei hepi pua ka tina hilo in, ei la het let lo ziak u le hi dingin ka gingcha, ei ngaina pua ka tina hilo in, ei la ngaina ma ma ua. Ka zawlpa Pi Khai a, Upa Pi Khai a lawi hi ka hi ua. Ka hung cho tau a. Ahiziakin zia na chun mipi hi kuama thanuam bêk bêk pua. Upa pa hi tawh kei hi ka zawlpa Pi Khai a chun, van gam hi thagum ah i lâk lo ua leh, ei un ginna leh hâtna in zo lo di hi a ti. Zia tichun ama hin thangmeipi bang a hung pawdok sek a. Zia na chun bora hi bangzat hem ka kaisia ua, sialvun pathum vel a hung tuakdok a. Ziate haw chu mangcha in ka la kai ua, pathum vel, sialvun hile pathum lam hi ka la kaisia ua, ka la kai tel u. Zia gual ah chun, zia hun lai chun a piangthak bêk kihi leh Pathian piangthak lo hile, Pathian nai kum tamtak sep thei ahi ti hi tulai ka ngaituana'n a hung umdok, a hung umdok a. Ama hile zia lai chun a la piangthak tak tak lo ahi. A pianthakna hi ordination a chan nung ah, hotupa Sumthanglawi, a ziakin a pa hina ei ngainatna ziak ua i hung guat uh hi'n a ti hi ka ngaitua leh ka kipâk zel a. A ziakin la, Pathian in ziate haw lak ah chun hing ding thei dingin a chanchin hi a banchan sut theilo maleh henle, sut thei ding ah, a dinmun lo thei ding ah, damnate ei pe, hun pha ei pe, Pathian in hun pha ei pe ziakin, Pathian kiang kipakthu i vak gen uh ahi. Awle chan chu a chawm lam thei pen ah ka hung gen thei hi inla, a bul a bat in gen di hileng chu tuni a hinle, ni tum tiang, Meitei nupite kiang ah donation a hung bawl a hung kâ dan leh pute in lam ah a hung kile kik dante haw hi gen ing lang hileng chu, ngai le la ngaina phu le tampi um in a, hilele mual da ka um sung bep kha ka vak gen hi. Awle ka kipâk e, chan chun ka hun zo. Kipâk um tak zet a, mi pakhat chanchin program ni khat siamna ah, a ze mai mai kha le hilo, vak ze kim vek kha chu thil haksa tak hi'ntin, kipâk um tak zet hi. Tu'hin la sa ding nungâk Mary a la kisa hen lang. Kipâk um a, naunu hi Mary hi program hun ni, hun khat va mang zo hung ahi, kipâk um i sa ma ma zing a. Dan a khan, la sa dingte thilpiak lak kha a umlo ziakin kipe thei pua zia hi, inle, ama kipe nuam a, simlatte hi a vak kinuam a. 25 death anniversary, Silver Jubilee, late Upa Henkhogen, 1940 to 1996, Memento, Mary Vaiphei, ka pa la siamte leh ka la siamte, ka pa 25 death anniversary, Silver Jubilee matna kilawm tak in la kisiamte lei hun sak piak ziakin, kipâk ziakin, zia memento hi ka pa la hetzingna din ka hun pia ahi. Pathian in maban a le hun mangcha zel ta hen. Date 5/3/2021, Gangpimual. Petu K.S. Lalzui, Vaiphei. Kipâk dikna chu, la Pathian chênna in ti tawh, midik pauchapna ti kha, a la chu ka zik zing a lele, naunu hin a kai kilawm tak in ei siampiak a, a vêl a vêl in ama chun kipakthu i gen a, i doidan gual kipâkman le kipe zo lo ding hi, hilele, thingpi dawn man di ti in, thil neucha a kiguanpiak a, zia hile ei sânpiak in dingin i don a, chuleh tu a la hung sak ding pen ahileh, vak gen la ngal ka tin, ka pa, Pa Lamzakam khut nuai ah, mahori a la sêm a, a la um a, Mualdâk lampi kibawl lai in, tuni hung di lai kha ni chuang in, a hung thei talo in um a. Ziaziak a khan, zia zan khan ka naunu Tingruthi hin a la beisan a. Pawna ma ma in ka pa'n zia la hi la siam a, ka ni len pen ka ni Thianting min sak ahi. Kei nuai chet a nu hi ka pa'n puknat ziakin zia la hi a la siam a, hi chu naunu'n kilawm tak eh ei hung sakpiak dingin, ei hung sakpiak dingin i vak chial a, chuleh zia memento tawh envelope neucha hi Pathian min lopina ding leh ka pa het zing dingin ei vak sânpiak leh kipak um in e. Singkhual zin thuang hung tung git va bang lei phawng hi, ti la hung sâng ka. Singkhual zin thuang hung tung git va bang lei phawng hi. la hoi tak a ei hung sakpiak kit a, kipâk um tak zet a, la pani sana lai ding ahi. Tu la hung sak kha Pa Henkhogen phuak ahi. Ruthi, tu a Pa Khaizui nuai ah nu hi, ama a phuakkhumna ahi ti kha ka vak tâklang nuam a. Chun, a kai tiang ah khan le ama siam ahi. Tulai khangthak â ding ah le zachatpi um lo tak mai, la phuak thiam, la kai tiang ah siam thiam pa a la kinei hi tuni ken le ka hetpatna hi kipâk um ka sa tak zet a. Gangpimual MPCS kochuamte hun pe ding i hi. Zia kochuamte'n hun a mat zaw phat leh la sa dingin ti zuan a la kisa hen la. Thil pakhat ka vak zep zot nuam a, Pa Henkhogen suapi numeite pawsal tuni a keu â ding ah ka gangteu hun matna hung pang thei sia kha vak ding vak leu phan e. Pani maw, saklam a um khun a ban vak zâk leh phan e. Gangpau khai in, hi khu, kochuam upa gel ahi va, kipâk um tak zet a le. Pateu beidung a amau hi nu leh pa ah ka nei uh ahi pen hi ti kha le ka vak tâklang khawm hi hen lang. Gangpimual MPCS kochuamte hun ei matpiak dingin ko hitiu. Pathian lemsakpina jâl in a nai a um, a gamla um kochuam mipite leh u leh nau, tu leh cha, zia zat hi Pathian in ei puikhawm ziakin, bangkim ah ei puitu i Pau Pathian kiang in a masa tak in kipâk thu i vak gen uh ahi. Tuni Upa Henkhogen, a zi a chate, a tute haw'n a sûnnau kum 25 a tinna, kochuamte a ngaisanna dungzui uh leh in neitute haw'n kochuamte ngainatna dungzui uh, chial ah umna dungzui in kochuam committee in tinglo tak leh tâklo tak hileh le program a kisiampi a, zia chu tuni hin u leh nau in i vak mang thei u. Upanu Lamtinchin in ei hung lâkpiak hen la, hileh ti chu i vak chial nuam uh en la, thudang tampi gen leng, i gen nop cheng gen leng, i hun a hung sawt tâk ziakin a chawm thei lam ah i vak gen uh, i gen khial uh, i gen khâk lo zosiau leh a kim kei ah a la ngaitha dingin Pathian min in ka hung chial ei, kipâk e. La sakna nei dingin ti zuan chial hitin, zia zaw phat chule malzawl dot piakna Reverend Nangkhanpau hun la ding ahi. Unau hi pathum in ei la beisan a, ka pa dam lai hin ka u pani hi, kei nuai a nu, amau hetzingna hin ka pa'n zia a la siam ahi. Malai nunluite ka gen daw chang hile, tunglai gila cham sum kim lai, bonsen ngai le chun le zute, ka in hui va bang ka ma, vak bang kilawm lim lai mêl hoi, tai sing seng in, kumtuang pa âng sung tha dai lim lo. Chen in nga bang in a leng ta, pâkna la hoi a sa. Fam ngai lunglen hui va bang in ka mau hi, lenna sunung thil chang ni le, thak fam lai gil chan ka nuam hi. Bawite aw a na nge, vak bang kilawm lim lai mêl hoi, tai sing sawltha sua, gam vâl ni haw, gingna lam zu, a zalna mun a haw hi. Pa bang kilo, lim lai mêl hoi, tai sing seng in, kumtuangpa a sung tha dai lim u. Chen in ma bang in a leng ta, pa ngal a hoi a sa. Bel theilo thangvân tuang lam la zawt tak le, la chun zua mil lo zen in, ka lei hinkhua a tawp phat le, pial gâl a ei la dawn un. Pâk bang kilo, lim lai mêl hoi, tai sing seng in, kumtuangpa a sung tha dai lim u. Chen in ma bang in a leng ta, pa ngal a hoi a sa. Tuni hun poimaw tak mai piak a ka um hi kipâk um ka sa tak zet a. In neitute hita nang program siamtute leh bangkim a maipuitu pa Pathian chung in kipâk thu ka vak gen masak hi'n lang. Pathian ma kun in pauchapna nei tiu. Van lopi tak a um lungsiatna leh hepina dim ka Pau Pathian u, la lalgam ah ka seppi ka upau doi tak mai Upa Henkhogen a thina kum 25 tinna lawm thei ding leh zia hun leh zia phat chang thei ding a u leh nau mun tin gam tin ah nai gamlate nangma'n la hun puikhawm a, ka program uh hi a kimkhatte tiang zo thei ding a nangma'n hun pha lei piak nâk lai ziakin ka kipâk un leh ken kipâk thu ka hun gen ahi. Tuni hin a zi a chate la malsawm a, vangphatna tamtak la pia, damna hisêlna la pia, a pa bei nung a le zia tawhbang program nei thei ding ah malsawmna la jang uk ziakin le la kiang kipâk thu ka hun gen ahi. Tuni hun a i nasep nungte haw, la mi masate haw zosia leh i vak et ahileh, nangma he, nangma muang ah, nangma ding ah hinnau chante haw Lalpa, hetlo ding khat le um pua'n hung sui zui, et zui mi tamtak â ding ah Lalpa kipâkna leh limna, thanopna ahi ti ka mu ahi. Etsanna ding ah nang nungzuite haw ngei le, haksatna bangzat tuak a nang, thina tiang tuak maleu le, mi tamtakte â ding ah nangma muna leh nangma hetna ahi ti hi ka mu chian uhi. Tuni'n le a pau, ahiloleh lalgam ah ka seppi pau, a beina chungchâng ah a inkuante'n, ama thina chungchâng ah, ama umlona chungchâng ah la Pathian zia het u, la lopi zia amau hinkhua tâk la tai thei ngeina dingin, nangma'n a mimal kiang ua thu gen dingin leh la panpina ka hung don ahi. A insung haksatnau nangma'n le he, a buainau nangma'n le he, a tâksap zosiau nangma'n le he. Lei leh van leh sung ah thil zosia siamtu neitu Pathian, a kul a poimaw dungzui a nangma'n sap la inla, nangma'n panpi inlang, u leh nau, pi leh pu, tu leh cha, malsawm u, pi leh pu, tu leh chate haw, Lalpa pe thei ding leh sawmdawl thei dingin, la hausakna chiamlo in nangma'n jang uk dingin leh amau â dingin ka hun dotpiak kit ahi. A pa sulnung zui thei dingin nangma'n a mimal kiang ua thu gen intin la panpina ka hung don ahi. Tuni hun a chomcha thu thiangtho lopi tak ka vak gen hi, Pa Pathian chu i chung ah lungdam chun, bawngnawi leh khuaizu luanna gam ei puitung ding ti Israelte kiang ah Mosi mang a la gen kha. Tuni hin le zia tak ah ka naute, a zi a chate pe philo zia tak ah hung khawm zosiate hinle, nangma lunglam a, nangma doi gual, nangma ka chung ua la lung a dam nâk chun, khut a sak lo van khawpi chu ei puitung ding la hi ti hi hethei chiat ding ah zia chu nei thei chiat dingin, la Thagau Thiangtho thilhitheina nangma'n ei kihopi intin, la panpina ka hung don ahi. A bul a pat a tawp tiang nangma'n lei umpi ziakin la kiang kipâk thu ka hun gen ahi. Mihing ka hina dawl a gen khial khâk, gen val khâk ka hilo, lamkai mite lâk thei ding ah ka hung gen khâk nam tâk inle, la cross thilhitheina'n ei ngaidam inla, a dik sun umte chu nangma min lopi suklatna, keimau hinkhua siamphatna matchâk ah matai thei ngeina dingin, nangma'n a thak tak mai ka chan chiat ua mal ei jawlpiak in ti in, zia haw zosia chu ei lungsiat a thisan thiangtho hitan ka Lalpau Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Chairman in hun kila. Maljawl dot piakna thamuan um tak Reverend N. Khanpau a kipat ah nei piak a kihi ziakin kipâk thu ka hung gen a. I hun uh chai vang vang i hi tau. Chuleh program kha la et u le ahi dan chet chet a khan chia thalo mai thei ahi. A hung kisai zing to kha hi. Ahinla tam talo ahi ti kha he bawk hitin. Insung mite'n thilpiakna hun, thilpiak neucha cha hung piang ka tin u. Pu K.H. Manglinpau, Chief of Muldak. A zaw le Mistress Taikhochong, K. Salem, zia hi ka panu suapi a dam um sun ahi. Pathian lalgam na a la sepkhawmpi, ei la dampi nalaite. A masapen in Upa Siaktinlam, Upa ordination a chanpi. A zaw le Pastor N. Khanpau, a bep ah Pastor Genlal Lingsiphai. Ka pa Genlal. Pastor Genkhohen. A zaw le Upa Lelpu, Upa V.S. Khaia, Upa V.S. Khaia, Upa Thiankam, Upa Mangkhai, Upa Mangkhai, Upa B. Khula, Mister V. Liana, Upa B. Khula hung hen lang, a lâkpiak thei ding a um ahileh, a um lo le Mister V. Liana, a zaw leh Pu Vungpau, Pu Vungpau, a zaw leh Upa Thangzamang, Upa Thangzamang, Upa Pi Khaia, chule Upa Vungkhopau, Tu'hin ka nute, ka pa suapite leh a zite, Pa Kamlal leh Nu Ngulneikim, a zaw le ka Nu Nemtinning leh a chapa Mister Thangminlun. Tu'hin ka tunu Mistress Ginsiami, ka tunu Mistress Ginsiami a pu Late Paukhogin a la het zingna din zia bêl hi a pi leh a pute'n ka hun piau ahi. A min sakte cheng, pakhatna'n Gensamlian, Genminthang, hung kizom zet zet unlang, Genlemsâng, Genlalpawl, Genmalsawm, Genlalpiak. Genlalpawl. Ama hi sepai ahi a, um theilo hi ziakin a lawinu'n hung lâkpiak intin. Genmalsawm, Genlalpiak. Chule ka gangteu leh ka niteu cheng, Gang Pauzalian leh Ni Thianting. A zaw le Gang Taipi leh Ni Phalting. A zaw le ka gang Paukhai le Ni Hoining. Ni Lamneichong leh a chapa Mister Henliansâng. Gang Khuplienkâp leh Ni Taineikhawl. Gang Kaitinlal leh Ni Ngaineithiam. Ni Keng. Ka ni Thiam zaw le ka ni Keng. Umlo maw? Doichuam tak ah Keng a ka hung konau hi, bang dang ei pua, ka genthei lai ti leng, a pa damlo lai in ama hin ei la kaitua zia hi, ken hetmil hi ka neilo ziakin ka chate lak, ka mote lak in, ka tute lak ah ka hung pankhawmsak ahi ti hi he unla aw. Ka ni Keng hung hen lang. A nite ti leng tu hi keu chanute ti di hi ta'n tin. Tu kha ka niteu ahi tu hi. A ni neute. Gang Kâpneithang leh a ni Chinneiting. Ka sim dan dan in hung pawtdok zot zot unlang, hun a sawt lona din. Gang Mangtinthang le a ni Tingthianmawi. A ni Thianni le chapa Mister Liankhawsiam. A gang Biaklian leh a ni Chinlian. A gang Zama leh a ni Melody. Chuleh a ban in, kochuamte a hung thei, chairman hiloleh secretary pa'n zia hi hung lâkpiak hen lang. A zaw le khanglaite. Khanglaite khat pen pen in hung lâkpiak u he aw. Kipâk ei, cheng chu ka hun zaw nai. Ka hawmthaw ma ma zing hi a pu a la um talo ziak a chun ama kha ka tute lak in le, chawihoina i ti diam, neucha khat a vo nei deu ka hung bawl ahi. Meeting call ka nei chiang leh gen a ka la gen sek uh, Pathian na a sepkhawmpite, a damlote, a dam talote, a dam lai ti he buai in ka buai u. A final a khan, a la um talote haw tamtak um leu le, a um, a dam sunte ti khan Pathian nasep khawmpite kha a hung ka final ua, zia chu lei le hetthiam piak diu ka hung gen ahi. Le, nungâk Mary la sa ding ahi, zia zaw phat leh speech Pu K.H. Paua, Chief of Mualdak a la kisan tin. Zia la ka siamna ziak ahileh, ningkum ah khan June tha tarik 2, tarik 3 khan insung ningkum ka gen sual, insung haksatna tamtak gen a gen gual lo mihing chung in a tung sek a. Kei insung in le haksa ka sak ma ma, gen a gen gual lo insung in a tun lai in, Bible ka sim zing lai in, Sam 119-na, châng 92-na kha, La dan chu ka kipâkna hi da vang leh, zia ka haksatna hin a la mangthai ta ding ka hi. Mihing â dingin thil hi theilo maleh, Lalpa dingin thil hi thei bangma ahi theilo um puai ti hi, zia Bible ka sim lai khan ka lungthim in len tak in ei khoi a, zia a thununna a châng, line thumna tawh line lina hi, zia Bible châng kha hung kiladok ahi. Pathian min lopina dingin unaunu Mary in ei hung sakpiak kipak um in ahi. Lalpa'n mi dik pauchapna a ngaitha sek, tinglote pauchapna dawnhu Lalpa. Gilo hi la kengbul in ka hung kila, pom tâk lo lei pom siak in ka kipâk hi. Mihiam chung ah hin genthei gual lo, haksatna a hung tung sek. La dan chu ka kipâkna hi da vang le, ka haksatna hin a la mangthai ta ding ka hi. Mihiam â dingin thil hi theilo maleh, Pathian â dingin thil haksa a um puai. Sual lian tak mihiam in sêl gu thei maleh, Lalpa ma im guk thei ding him a um puai. Mihiam chung ah hin genthei gual lo, haksatna a hung tung sek. La dan chu ka kipâkna hi da vang le, ka haksatna hin a la mangthai ta ding ka hi. Gitlo ngaidam thei Lalpa i nei ziak un, kipâk thu gen zing hitiu ama kiang ah. Lalpa ka la nei ma khan mual liam ta leng, gawtmun lam ah a la chia mai ding ka hi. Mihiam chung ah hin genthei gual lo, haksatna a hung na hi da vang le, ka haksatna hin a la mangthai ta ding ka hi. Ka haksatna hin a la mangthai ta ding ka hi. Speech Pu K.H. Paua, Chief of Mualdak. Late Henkhogen pianpi numeite hun chawmkhat mang dingin, chawmcha mang dingin pe bawk hitin. Tuni ah U Hengen thina kum 25 tinna mang ding ah hung khawm zosia u leh nau, a nai hileh a gamla hileh, hung khawm zosiate a bîk tak mai in Pathian min in chibai ka hung bûk masa hi u. Tuni hin hun kisuang sawn a sau thim ta. Hilele ken chu neucha hun hung mang sau hiu ding ka hi. A ziak chu a langkhat lam ah ka tu hina neukhat hung mang ka tin. Pathian thil guat dan hi a lamdang a, a mak khop mai a. Zia hun lai a khan ei la doisak ma ma zing a, kochuam pa hi ding a hin kei bang hi. Hilele Pathian in chu zia lam pang ding khan ei la pui zaw lo in a la um zaw in ka he. Zia chun lawi pa tamtak, kochuam pa tamtak, U Hengen thi nung hinle Pathian kam lawi, palel lawi a dang dang haw hi hung kaito sau sau in a um u. Kipâk um khop mai ing a. Ama hai nung a pat a hin kochuam pa muan um tak tak bangzat hem ei pe to Pathian in, zia lak ah chun le a la um talo le a la um kit ta. Ahin ka ngaitua hileh, Pathian a la veinat dan kha, Pathian a la ngainat dan kha ka ngaitua hileh, lopi ka sa khop mai a. Zia chun tuni hun a hin ka nite lak ah a upa pen pen cha hi, a bîk tak mai in. Zia chun a helo hi tampi um mai thei hi, ka nite hi va gen ta leng. U Hengen nu hi, zia chun V. Munlai hausapa nu, U Khuptinlam nu ahi. Zia chun Mualkot ah U Khualtinlam nu, U Khualtinlam vak ti leng a helo um mai thei lo u. Tu leh tu ah DG Pu L.M. Khaute nu khu ahi. Zia chun a neu pen hi ka ni tai ahi. Ama hung pang thei dan khan le hung ding a, ama hi ka nite lak ah dam um sun ahi ta. I gen gual in U Hengen hi pi leh pu âng ah hin a kisawng lel hat ma ma ziang a, a bîk tak mai in. Ka pu dam lai bang kha ama hi a sakhau kua khoi tak mun a le kipeng lo ah a la chia hi. Kochuam upa ahi nung a le, Pakhai in a gen a, salam bang le ka sâtsak zot zot zing e ti kha, ahi di mawng in ka koi a. A ziak chu bang em ti leh, nidang lai officer deute sap dawn ding e, bang ding e ti phat leh chu, a lo theilo khenkhat officer bang chu zu leh sa a la ne a la khel bang tampi um a. Zia lai khan U Hengen chu kochuam upa ahi le ta. Hilele pute thu a vak nun dan kha ka ngaitua hileh, a pu khan, ei poi e, sapte hi hung leu, a dawn diu la va lâk mai ngai da he ti leh, zu la le chia mai ahi. Zia ti tiang tawp kha pute â ding ah le, khawsung â ding ah mi kipe phal, mi hangsan, mi ti takna nei hi ti hi tuni hun ka gen lang nuam a. Zia chun tuni a hin a bîk tak mai in ei geldaw thaksak kit pen hi na ka sa ma ma zing a. Ziakchun tampi a chanchin ka gen nuam pua. A ziak chu mi genthei a la hi, mi hepi hat mi a la hi, mi gum hile mi lungsiat dan a thiam a. Ziakchun a chanchin hi tampi ka gen nuam pua. I ti gual in, tuni hin a chate'n, tuni hun a hin i pau pauchapna, lawtinna i chan uh hi Pathian kiang kipâk thu i gen tampi i ba. Tun le ka pâkcha ma ma ziang a, a chate hi a langkhat lam in a pa zia gual khat ti bang ka ngaituana hung kilang vung vung sek a. Ziakchun Tuni hun ah hin ka ginchâk khêl in, a chate'n a pa hepina, a pa pauchapna ga kha a dong un ka he. Chun a pa hi sukmil thei ding gual ahi puai ti hi a bîk tak mai in ka vak gen nuam kit a. Ama le hun sawt takpi a la um talo ahi ziak khan, i kângkâl kha hi U Mangtinpau tawh Manglianpau kikângkâl hi ti tawh el chau a kikhia hi ziak a hin, min le he kâl ngailo ahi u. Chule neukhat ka clarification ka bawl hian la. Tuni hin a bîk tak mai in tute nasepna hi ka kipâkpi tak zet hi. Zia gual ah thil i sep theite hi Pathian lopina i mat ah eima chapona mang lo ding, Pathian lopina ah mang ah, Pathian kona i pa'n a nung a la koi pen kha suizui zel dingin tuni hin tute ka tilkhona hian la. Tunin bangma bawl piak thei ka nei pua, hi piak thei ka nei pua, pu hile le, i ti gual in, a bang hile le, tuni hin a inneite, zia bêl neucha khat ka hung chawi u, zia pen hi a inneinu'n, U Chineitingnu'n hung lâk piak intin, ka nu in hung chawi hen lang, ka vak piak ui leh phan e. Hung ding hen lang lâk piak leh phan e. Tuni hin saupi tak gen nuam leng le i gen gual ah chun, thugen ding umna lai hi ziakin, tampi hung gen da ta'ng ka tin, Pathian in tu leh chate la maupui zing ta hen lang, umpi zing ta hen ti hi ka vaithâk ka thugen nunung pen a ka vak gen hen lang ka kipâk e. Tu'hin Kekut leh Nausapu, chomcha gen ding ka hi ti ziakin vak pe sawn mai ke, conductor le dong sese lo in. Pa Hengen kiti hi a seilitna khua Kekutlian ahi. Kekutlian chu kei khua ahi. Kei ei hete chu tin kam ka he, ka min tawh lei he kawm ding ka gingcha. Khenkhat chu ei helo mai thei lei u. I chu tawh ka gen nuam a. Tichun ka gen nop pen chu tam hilo. Pa Hengen hi a hinkhua leh a hindan hi mi pha tawh khawk, mi tawh kinu nuam lo, mi tawh kilang nuam lo, mi tawh kisuklungnat nuam lo mi ahi dan ka gen nuam a. Kotliante chu mi phalo kau chu. A tângpi mi khua chenna hi mi pha le mi phalo le kim a. Kotliante chu mi tawh kinak dei pha leh thanuam kau chu. Zia lak ah chu Pa Hengen hi nuam mawngmawng lo chu. Ka gitlo dan hung gen ka. 52 kum ahi Manipur ah, Manipur gam pui DC pakhat chau a kha la het ding uh. Zia DC kha le bawl kau chu, la het nop u leh. Zia lak kha le pang nuam lo chu. 60 leh ti ma-âng ah sepai le la pang ahi chu, Manipur sepai ah. Hi chu a hinkhua ahi. Ti gual chun chun a hinkhua pakhat hi. Tangval ding chu mak deu, a thil du chu mithai ahi chu. Mithai kha san net nu ta bâk ing ing, sakhau kuku ing, mithai i du leh chu a kiang kha kingawl lo ma. I tawhbang chu mi ahi. A chanchin ka het neu cha cha kam khat kam ni ka gen nop thu hi. I tawhbang chun ka gitlo dan Kotlian hi Kângvai khu in 100 bâl ahi. Kotliante tawh khangdawng naupang haw kha football ka kipêk u. Ka zawlo phat tawh cup a kilâk u. Zia cup a kilâk kha ka ul force ka lâkpi kit sek u chu. Zia lak kha le pang nuam lo chu. Kotliante chu git a gilo. Zia lak ah kha mi pha hi ti ka gen nuam a. Ngaidam pe nuam nalai. Keihaw lawi kha i kham nalai. Hiti gual chu mi pha tawh khawk ahi ti a hinkhua hi kam khat kam ni ka gen nuam a. Zia chun sau gen pua'ng ka tin. Ka gen khit le um intin, ka gen tin lo le um intin, a zia hun nung ahi ziakin ka kisuang la, hun sau mang ta pua'ng ka tin, ka gen khial ka gen tin lote ei ngaidam un la, ei chan chun ka hun mat tawp ta'ng ke, ka kipâk e. A pianpi numeite hung ngal ziang intin, hung mang intin u, a zaw phat le la sa dingin Pu Tizuan khatvei hun pia hitin. Tuni hin kipâk um ka sa tak zet a. Ka naute haw'n a pa hetzingna hiti tawhbang gual a vak bawlteu haw hi, a nite haw hin leng an ka thau a dam a, ka kipâk ma ma ziang u. Ziaziak ah chun ka suapi a neute haw, in chuam ah a lamte haw cha hi puan pakhat khat a nite hin vak silsak leng un ka ti. Ziak a chu hun ka hung dot ahi. Lalzawnlian, Thangbenlian, Thangminlun, Thangliankhup, Khailalzui, esi kha nite'n puan hung silsak nuam u. Dan a la sa ding ah ka ti, ti zuan hi zaw lo in, nungâk Mary, Pathian pâkna la hung sa a, ama hi thum vei tuni â dingin ei sak piak a. Tu chung ah hin a pa chanchin a vak kigen daw ngal ahileh, kei le ka lungthim ah hin kilang khat a um a. Ka ute tawh, ka u tawh ka naute hin a chateu minsak hi ei vak pui ua. Hile leng an a minsakte haw hi pakhat cha le ei dampi pua a. Hile leng an a dam um sun, a nute ni hi a damna lai u. Ziaziak ah chun puan chen pakhat gel vak pe leng ka nuam a, ziaziak chu hung ding ka hi. Tun a nute ni kha hung unlang, puan hung chensak kau. Hun le kinaw bêk bêk a i chan chun zo ziang ka. Thangminlun nu ahi, U Mang nu ahi, Thangliankhup nu ahi, vak ding vak tiam u. Upa Henkhogen, a mote kidinsak, amau sia kidinsak lo ahi. A le, esi kha umna lai ahiu ti kha le kichu le. Zia lai hi thei kham kham ah thagau lam ah lampi, thagau lampi ka hung haw, ka hung zui lai ahin, hun chiasate haw i ngaitua leh sepai i et sau zual, i nop nopna da, i nop nop dan a kitawi, zu leh sate haw, kine kidawn, kichep kimuam a ki um sek ahi ziakin, Bible ka sim zing lai in, Korinth thot khatna bung 3 châng 16, 17na hi ka simdaw lai in, ka lungthim nasa tak in ei khoi a ziak ah chun, zia la hi ka hung zik a, a kai hi naunu Mary in ei hung siampiak ahi, kipâk um in e, tun ei hung sakpiak leh man. Nangmau chu Pathian chênna in la hiu ve ti lai hi. Ka nop dan dan in hinkhua ka la mang sek a, ne leh dawn in bawl in ka hunte ka mang sek. Lalpa doi dan vang se gual chu ahi pua, ama doi dan vang hinkhua thiang ma ahi. Ka taksa ka ngaitua leh ka lungthimte, Pa Pathian la âng sung in ka hung kilan hi. Ka hun chiasate, ka gitlonate haw ngaidam tâk lo hi, maleng ei ngaidam in. Nangmau chu Pathian chênna in la hi ve, kuan le sia in chu a susia chu, amau chule Pathian in suse ding ahi. Sia in thiangtho chu nangmau la hi ve. Khawvel nopsaknate haw ka thil vel chang in, doi ding a tam se, poimaw ding a tam nge. Hinla ka hung het chian phat a hin chu, nangma la hi ve. Damsung hun chomcha i mat sung ahin, suapi buaina nawtnate i tuak ding a tam. Maleh Lalpa khut in kikolsak zing hi ti. Nisin Bible sim leh pauchap zing kawm in, nangmau chu Pathian chenna in la hi ve. Kua'n le zia in chu a susiat chu, amau chule Pathian in suse ding ahi. Zia in thiangtho chu nangmau la hi ve. Zia in thiangtho chu nangmau la hi ve. Ka kipâk e, Lalpa lopina chang ta hen la. Late Henkhogen minsakte hun pe hitin, amau zaw zaw hin Pu Lalminthang Mualkot in hung zui ngal hen lang. A masa'n tuni hun pha ei pipa Pathian chu lopina ka vak pe masa hi. Pu Late Henkhogen minsakte hi vak gen masa'ng ka. Pakhatna Gensamlian ahi, panina Genminthang, pathumna Genlalpawl, palina Genlemsâng, pangana Genmalsawm, Genlalpiak ahi. Gensamlian ahile a lian pen ahi. A thasâng ah ama um theilo ziakin kei ka hung ding a, tu'hin thupi lo cha hile le a minsakpa hetzingna dingin a minsakte chengin thil khat ka vak pe nuam u. Chun Genlalpawl le sepai mun a um ahi ziakin a zi hung intin, Genminthang chau hi a zi tawh kop ah um thei hi, a zi kha le hung ding ngal leh keu hun a kichai chai leh ka siam inle, hun a mang nuam a. Tu'hin ka pi hung intin, ka pi'n hung la leh phan a. Ken a piak zing lai un neu khat ka vak gen nuam a, dan a ka pi'n a gen gual a khan, kei ka pui um talo ahi, hile le. Tu chung ah hin doisakna ei chansak ua, ka kipâk ma ma zing a. Thilpiak piak ding ei hung gen hak ua, kisingsa nuam leng le kisingsakna ding hun kha a tawm ziakin, hilo chun ka pa um a in, kei hung ngei la ngak ah a ti ziakin, la pu min a thu thil khat bêk bak bawl a hin, a i hetzingna ding un a ti. Hile le ken tuni hin ka pi kha la chiana kei hinla, dial bawng khat cha hile le vak silsak ka tin, ka pa ei vaithâkna gual ah chun, ka pu hetzingna dingin ama hung tun phat leh thil neucha, a memorial ding dan le ka bawl nuam ui hile le, tuni'n ka kipâk ma ma zing a, ken le dial bawng khat ka pi vak silsak ka tin, chu ka hun chaina hi. Ka kipâk a, Dani tawhbang le ka kipâk a ti tang ka tin. Zia gual a ka u, ka u Hengen, a thi pat kum 25 tinna, Silver Jubilee mang thei ding ah hun hoi leh hun pha ei petu Pa Pathian chung un kipâk thu ka gen masa hian lang. Ka kipâk tak zet a, tuni hun hin ka u chungchâng hi tampi tak ken le gen ding ka nei a. A ziak chu Mualdak khan ka neu lai in khua ka he ma ma ta, in kizom ngei ngei cha he la chêngkhawm keu a. Tichun hinkhua ka la mat zing lai un ka u hi tampi'n a phat dan, a hinkhua hi tamtak gen tau a, ka naupa a nge leng ding a gen zo ta. Ahinleh kei le a program siam lai u hin ka het hin, ei he kileu le program lo le chia ding ahi ti hi, keu insung ah ka zi tawh ka la kilunggelnau hi ahi'n. Ka u mêl a la mu diu, a zi chate'n, ti'n thil neucha khat ka hung chawi chu lawi hung chawi intin, zia ban ah chun ka u Kamlal hile, ka ute lak ah pawtsal ama chai um sun ei tâk ziakin a hung din piak le puan khat ka sil piak nop ziak un, Ama le hung dingdok ngal hen lang, hun a kinaw tâk ziakin conductor pa'n ei naw thâk man force ah, zia vak kipedok chai leh, zia sia hi ka zaw leh ka hun chainau hi ing dai tai. Ahile, zia a kichai le Upa Thangzamang hun chomcha hung ching thei. Ka hung lut a khan chairman pa kiang in program chu a dim set ah, kisun la chu um thu in a awn lo lei piak dan la, ahinla a awn thei ding a la chu khawk lo, neu chomcha khat ka gen nuam hi ka ti. Tuni ni suak hi Lal David in neucha ka hi lai in, neucha ka hi a pat in tun teksia ka hi ta hen, Pathian in a midikte hi a suan a pâkte a gui tiang in an ngawl in a koi puai ti hi ka mu a ti. Lal David kam suak kha tunin ka vak ngaitua ahileh, lopi ka sa, kipâk um ka sa. Naute haw'n a thil guanggal dan hi, a pa sulnu a vak sui dan uh leh a hung guanggal dan uh hi lopi ka sa, kipâk um ka sa. Hichun neu khat kam khat kam ni bêk hita le le vak kigen leh, ei muda eng kiun lang a sawt ta ti kiun lang, an kuang um ahi, an kuang hi dâk 3 ting nailo ve dan leh an ne lo ah, la chia sâng un tun pel leh chun an ne man lo di leh, a tawp chan ngâk leh chun an ne va kei di leu. Upa Hengi, Upa Henkhogen hi 55 kum ah khan kei Kotlian ah khun school kai ka vak chia a, ama lawi keu lawi upa hi 58 chan ka um a. Nang un a hat dan hi, a hat dan la gen la gen u, a hat dan hi neu khat hung gen ing ka tin. Kângvai school ah khun, ka school kaina khun school min in football ka va pêk ua dan ah, hausapu khan le hung gen ta, ka lawite khan a keng a hung pêk bawng a. Doctor a hin hun sawt tak pi a um a, mi hat ahi, amau hi mi hat mawng mawng ahiu a, zia lai chun ei Vaiphei lak ah mi hat pakhat hi a minthang ma ma ziang Lenglung ah Letvom a tiu khat hi um intin. Zia chun a bei di kum ah khan a hung a, keu le mual, Phailian ah um zing ka tau a. Ka operation ka bawlna hi ka thuak zo pua'n, a nasa kei hung nasa nuam puai tin le ama le chawm khat Phailian khun in hung san a. Zia lai chun ken le ka va ve tho sek a. A sanaute kin a pe sawn diam, a pe sawn pua diam chu ka he pua. Kei kiang a gen khat chu, tunung tak leh ka bei nung tak leh ka chanaute'n ka chanchin a la hetna ding un lekha khat le nutsia ka nuam ui a ti chu. Lekha bang gual a diam ti chu le ka va he diak pua, ka va kan sui diak ta pua. Phailian a hung bei a, 96 khan Phailian a pat in Mualdâk ah kipua to ahi. Bangtik phat leh chu dâk a hung kidot dot diam chu ka he pua, khat chu hung hi di dan thu a ta. Ti ka ngaitua leh Upa Hengen hi mi ngai um, mi pawlnop ahi. Ken chu kei Kotlian ka um lai u ama hi Letvom ka sak uh hi. Nang Upa Henkhogen, Henkhogen la ti ua. Hi gual a mi hat leh amau insungkuan mawng mawng mi hat chi ahi ua. A pate haw le mi hat chi la hi ua. Mi pawl nuam tak ahi ziakin, tunung a chate'n ka va vaithâk nop pen chu, tu la pa sulnung a Lal David in a kam suak ah, a midikte, Pathian mittung mite chu a suan a pâk chan a pûksui um ngailo ahi ti kha. Zia lungthim la hung gel dak ua, la pa sulnung la hung bawl u, a gual leh pai pha, kum bangza them kikhen tâk nung ua le hemil lo hial ah, zia gual a ngaina tak a le hung chial khawmteu hi lopi ka sa, naute haw hi ka pâkcha. Tunung tak leh le, la pa gual in lal nasêm dingin pan hung la thak le chun uh ti hi ka doisakna ka hung gen nuam ah hung ding ka hi e. Kipâk e. Tawpna dingin Pa T. Zuan la sa dingin hun pe tin u, Pa Liantinlam kha kisa san a la um leh phan a. Zia la ka siamna ziak hileh Beltâk Pathian, ningkum khan June tarik 2 tuang an tulai damlo, ningkum ah coronavirus kithang ma ma zing kha, keu leh ka lawite tawh room khat ah ka um khawm lai un mi pali panga kha damlo gim ma ma'n ka hung um u. Zia natna kha kivei kha zing khat tawh diam ti ka gel lai un, gim ma ma in Pathian kiang le don kha lo, thi tiang hial le ka la don a, ahinla bang gual in thi nuam leng le Pathian in lem a tilo chu kithe thei diak lo ahi. hung damdok kit in, zia kha Pathian in zia la hi ei pia thei kham kham ah, ama â ding ah damna, hisêlna pha ei piakte kimang dingin, nisin Bible sim zing, pauchap zing ding ti hi lunggul lungthim lian tak in um a, zingkâl Facebook tan WhatsAppte hi Pathian lopina ding ah Bible châng post zing ding ti haw hi lungthim tamtak um in, zia chu zia lai hung piang a, unaupa'n Pathian min lopina dingin zuana ei hung sakpiak kipak um in ahi. Damna hisêlna pha lei piakte hi ka thei kham inla lopina ding mang ka. Ka damsung hun zosia kipâkna thu sachim in gen ching thei pua'ng ka. Lalpa Pathian ka nei ziakin bangtin kithengilsa mai ding ka hem? Lalpa hung hemil se maleng, hepina a dim Pathian ei hemil kin aw. Bang gual haksatna i tuak lai inle, Pa Pathian a ding a haksa a um pua. I bel ngam chun ama ei nai zing a, ama chu hepina Lal ahi. Delta Pathian ka nei ziakin bangtin kihemilsa mai ding ka hem? Lalpa hung hemil se maleng, hepina a ding Pathian ei hemil kin aw. Khawvel malsawmna dong tam maleu hin, Lalpa panglo a malsawmna khawlkhawm chu hetman lo kâl in aw a mangthai se, Lalpa malsawmna a poimaw pen. Delta Pathian ka nei ziakin bangtin kihemilsa mai ding ka hem? Lalpa hung hemil se maleng, hepina a ding Pathian ei hemil kin aw. Party zuan Neisial chung in kipâk thu insung mi sik in ka gen a, tuni la thum vei ei sakpiak in, amau la saksia hi bei talo ding ah CD ah koi ahi bawk a, ka kipâk tak zet ui. Pa Liantinlam kipâk thugenna hun mang dingin ma ko hitiu. I programte haw a bul a pat ei patpi a, a chai chan ah ei puitu i Pau Pathian lopina i vak pia masa. Amahaw zosia chung inle insung mi zosia thakhel in kipâk thu ka vak gen kit a. Zia ban ah chun amahaw tha bep hilo in, kochuam property van mai ka hi, ahilo ahileh thil dang dang a vât a mamaw zosia, kochuam ah pat in a kila, zia haw zosia kiningting tak ah i hung tuakpiak ziak un le a vêl in kipâk thu ka vak gen kit a. Program ah min chuang la satute ahiloleh thugenna neite haw leh program ah i hung panpiaktute haw zosia jal ah tuni i program hi lawting ahi ti hi i vak mu. Chapang ah kihi, i genkhial, i genval, i gentinglo le tampi um ding ahi. I gentinglo haw kha le a ting in ei ngaipiak inla tin un, zia chu kipâk thugenna ka vak gen ti hen lang, ka kipâk e. I hun khâkna leh ankuang latna pauchapna nei dingin Upa Paukhokap hun pe ngal hitin, hi chu i hun tawpna ding hita ngal ding ahi. Khanglaite hun pia hitiu. An nêk didan hi a lemchâng zaw ding ngaituana ziakin i chutna mun ah hung kihawm ding ahi ti ka hung genlat masak hi'ntin, in mai lam um hitaleh khoi tak um hitaleh chutna chu lo phot kha kipe nailo ding ahi. Chutna chu lote le a thei chin in chutna na la kichut go ham ham dingin i kichial e, zia chu an nêk didan i vak kihetsak thei leh phan a. Hi khial tamtak, bawlkhial tamtak um intin, hun tawp pauchapna, ankuang latna nei dingin Upa Paukhokap hun pia hitiu, i bawn un ding hitiu. Aw Lalpa Pathian, tuni a hun kiguanggal ka pu Henkhogen thina kum 25 anniversary mang ding ah ka kiguanggal lai un, kochuam committee leh inneite kigawm in program hi ka hung guanggal ua, zia nitâk ah khan hun tawpna nangma kiang a ei sukpitinsak dingin ngetna hun ah khan keima ngei le guat in ka um a, zia dungzui ah chun thi theina, mangthai theina lak a pat in, hi leh gau gam a leng ah, khawvel haksatna lak a pat in la lungsiatna ka chang ua, innei lam hen la, kochuam lam hen la, a hung khawmte lam hi leng un, buaina bangma umlo a mang zo thei a lei koi ziakin, lunggil tak in la kengbul ah kipâk thu ka hun tut ui. Lalpa, zia hun sung ah ka kimatnau a la pâkna la ka sakteu leh ka thilbawlteu nangma min lopina hi dingin le la panpina ka hung ngen hi. Zia khel a hi khel bawl khel mihing gam ah in a um thei, zia chule la lungsiatna i ngaidam dingin le la panpina ka hung ngen kit hi. Zia khel lam ah chun inneite na hung guanggal uh, mihingte haw hi ka thasiat niu leh, ka beidon niu leh le ankuang in ka kihehnep ua, ka kipâk niu leh le ankuang in kipâk thu ka genkhawm sek ua. Zia gual ah chun tuni'n leng an inneite'n a theih kham kham ua, la malsawmna a chan dungzui ua, ankuang a hung siamte haw hi a ne tapote â ding a thagau leh taksa a kilungsiatna a pun sêm theina dingin nangma'n ei malsawm leh chun tin la panpina ka ngen hi. Bangkim ka hi taphot uh hi nangma min lopina dingin ka Lal Jesu min in la kiang ah ka hung ngen hi. Amen. Insung mite lim kilâk ding ti ahi. Pa Henkhogen, Pathian na sepkhawmpite sia kha stage ah hin lungsiat tak in a masa in hung kaldawpi uvin lang.